Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil hudanil mustabshirin, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah yang berbahagia, mari saban sari geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam nyang meutuwah raya nyoe, geutanyoe mantong neubri keuseumpatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat keuseumpatan keuseuhatan, juga mantong terpilih sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih diberikan nikmat dan rahmat-Nya. Banmandum pemberian Allah ialah dari awal penciptaan akan manusia, dari pertama jatuhnya manikam seorang ayah di dalam kandungan ibunda geutanyoe. Hinan pertama geutanyoe merasakan akan nikmat, rahmat yang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang begitu luar biasa. Maka selanjutnya berubah dengan izin Allah, berubah menjadi segumpal darah, selanjutnya berubah kembali menjadi segumpal daging. Bandum ateueh izin Allah, sampai trok umu 120 uroe, maka Allah geupeurintahkan kepada malaikat untuk meniupkan ruh kehidupan kepada geutanyoe yang berada di alam kandungan. Kita sadari bahwa bandum nyan terjadi ialah di ateueh taklok kudrah dan iradah Allah, yang apabila dihentikan rahmat oleh-Nya, maka selesailah, terjadilah keguguran pada ibunda tersebut. Tetapi dikala Allah mengizinkan geutanyoe, neubri keuseumpatan untuk udeb di ateueh rhueng donya, maka terlahir dengan selamat, dengan sehat, bahkan mulailah geutanyoe memicu kehidupan dunia sampai kepada malam yang berbahagia nyoe. Geutanyoe yang berhadir, mari sama-sama kita renungkan berapa besar nikmat yang diberikan Allah sehingga sampai malam nyoe, meunyoe takalon daripada umu yang bervariasi, ada yang umur 30, na yang 40, na yang bak malam nyoe ka 60 leubeh neubi lé Allah. Coba tanyakan pada diri geutanyoe, di ateueh apa yang telah kita terima, ateueh pemberian Allah, sudahkah kita bersyukur kepada-Nya? Karena apa yang telah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." "La in syakartum la azidannakum," apabila engkau syukur di atas nikmat yang ka lheueh Lôn bri, kata Allah, maka siap-siaplah geutanyoe menerima apa-apa yang telah diberikan oleh Allah, jauh lebih besar gandaannya. Itu janji Allah. Allah tidak pernah mengingkar janji. Artinya tapahami lé geutanyoe kalimat, yaitu syukur. Karena geutanyoe manusia, watée meuceukeut keupada syukur, tapike lé geutanyoe cukup dengan ucapan saja. Contohnya, jikalau Allah neubri panyang umu, hadir geutanyoe di teungoh masyarakat, itanyong lé gob, "Padum ka na umu Teungku?" "Alhamdulillah, ka 60 neubri lé Allah." Peue ka lheueh tasyukur ateueh umu nyang neubri lé Allah? Taleueng jaroe geutanyoe tapeugah, "Ya Allah, lôn syukur keu Droeneuh di ateueh umu nyang ka neubri keupada lôn." Han seb mi meudoa. Nyang keu kon ngon ucapan mantong. Neubri raseuki lé Allah mudah, umpamanya na tapula capli tanyoe. Paih lagée nyan panen, göt yum campli keunong 120 ribée sikilo. Ha? Artinya meulimpah ruah raseuki geubri lé Allah. Itanyong lé ngon, raseuki droeneuh, paih panen droeneuh, paih iék capli. Alhamdulillah. Peue ka lheueh neusyukur nikmat nyan? Taleueng jaroe bak ateueng blang tanyoe. Ha? Ya Allah, kamoe syukur di ateueh raseuki, ya Allah, yum meuhai yum campli kali nyoe. Syukur, ya Allah. Han seb. Atau ngon bahasa laén tapeugah, gohlom itamong keupada kategori bersyukur. Kon meunan ureuëng syik lôn. Makanya takalon tapula capli nyang peurtama na raseuki, tapula capli nyang keudua mantong ubeuet ka keureuteng ôn. Kenapa? Karena salah. Andai kata kita memahami apa itu syukur, mari sama-sama geutanyoe takalon definisi daripada bersyukur itu apa. Syukur nikmat Allah ialah menempatkan segala sesuatu yang diberikan oleh Allah pada jalan yang telah Allah tentukan. Neubri raseuki lé Allah mudah bacut, sisihkan sedikit, pergunakan di jalan Allah. Peuduek bak balée beuet, seudeukah keu aneuëk yatim, peugét peurayaan maulid, seudeukah bak jalan agama Allah. Walau tidak pernah kita ucapkan, "Ya Allah, kami bersyukur kepada," hana pernah tapeugah nyan. Tapi dengan apa yang diberikan Allah, senantiasa kita peuduek bak jalan Allah. Nyan ka teumasok geutanyoe ureuëng nyang syukur ateueh nikmat Allah. Oh, neubri umu lé Allah umpamanya. Sehat itu juga nikmat, rahmat daripada Allah. Neubri umu panyang, sehat lom. Itanyong lé gob, ka lheueh syukur nyan nikmat sehat, Teungku. Caranya ialah neuba tuboh nyang sehat nyan untuk merumudiah kepada Allah, beribadah kepada Allah. Nyan tujuan mi meutuah. Karena penciptaan manusia itu tidak terlepas daripada apa yang telah Allah tentukan. Peue neupeugah lé Allah, "Hana lôn peujeuet." Ha? "Hana lôn peujeuet jin dan manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kecuali semata-mata hanya untuk beribadah dan menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mi meutuah, mari kita pahami syukur nikmat Allah ialah tapeuduek bak jalan Allah. Geutanyoe nyang lajang-lajang bék takubah seumbahyang limong, apabila nyan ka teutab mi, maka tingkatkan, yaitu melalui memantapkan kualitas dan kuantitas ibadat kita. Selanjutnya, maka perbanyaklah ibadah-ibadah sunnah seperti qiyamul lail, salat tahajud, duha, dan sunat-sunat yang lainnya. Inilah wujud daripada syukur di atas apa yang telah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'assalam sama-sama pula geutanyoe alamatkan, geutanyoe kirim dalam leumung sidroe aneuëk yatim, aneuëk yatim mi meutuah nyang mulia nyoe ka neurasa yatim ketika dalam kandungan mi. Dalam kandungan ibundanya, status beliau sudah menjadi yatim. Ketika beliau terlahir, hana treb mi, ibunda neucok pulang lé Allah. Coba bayangkan. Lahé hana taturi ayah. Ka pasti ibunda itu sebagai ibu, ibunda itu sebagai ayah. Nyan mak, nyan ayah. Pun hana treb ibunda pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita bayangkan dan kita renungkan betapa sedihnya. maka berpindahlah hak asuh kepada seorang kakek yang mulia. Hana treb kakeknya juga dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka berpindah lagi hak asuh kepada seorang paman. Hana treb mi, seorang paman yang mulia juga dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka watée tanyoe ingat, peujeuet kekasih Allah neubi ujian bertubi-tubi oleh Allah. Sebenarnya ujian ini merupakan program, rencana Allah. Atau mangat tapeugah, secara definisi kita manusia, meunoe kheueh cara Allah untuk memantapkan jiwa beliau supaya bék cengeng. Beliau harus tahan banting, di mana nantinya beliau ini diangkat oleh Allah untuk menyampaikan risalah-risalah Allah, untuk menyelamatkan umat manusia, di mana tantangan dan rintangan pastinya cukup luar biasa. Makanya sedemikian rupa di awal-awal kehidupan sudah diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Demikianlah mi, makanya untuk mencapai tingkat tinggi itu harus banyak ujian. Atau nyoe ngon bahasa laén, meunyoe peureulée tinggi pangkat akhirat, beu le ujian donya. Karena sibrat-brat ujian donya, setinggi-tinggi pangkat di nanggroe akhirat. Demikianlah yang diberikan kepada kekasihnya yang mulia, Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian mulianya, sehingga dari 124 ribée nabi seukati 2 laksa, beliaulah manusia paling mulia. Neuangkat menjadi rasul sebanyak 313. Beliaulah manusia paling mulia. Na pendapat bak 27 wajib kita ketahui, beliau juga yang paling mulia. Ada pendapat yang lain, 25 wajib kita ketahui, itu pun beliau peringkat pertama atas kemuliaan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ulul azmi limong juga beliau yang paling mulia mi meutuah dunia wal akhirah. Makanya ketika kita membayangkan Rasulullah, sedih tanyoe dan rasa cinta yang begitu mendalam, maka senantiasalah mi meutuah ayah yang berbahagia, basahi lidah, bibir geutanyoe untuk kayém tameuseulaweuet kepada beliau. Laén-laén cara untuk tapeugét hubungan mi meutuah, itu seolah-olah tiada cara lain untuk memperindah suasana status hubungan geutanyoe dengan Nabi teuh, maka senantiasalah geutanyoe berselawat kepada beliau. Karena mi, tanyoe na ureuëng syik nyang ka meuninggai, keluarga nyang ka meuninggai, ayah teuh ka meuninggai, hana teuingat, kadang tuwoe untuk takirém doa, takirém Fatihah, tuwoe. Tapi andai kata geutanyoe senantiasa berselawat kepada Rasulullah, apa kata Allah? Hai malaikat, karena ada malaikat khusus yang dijadikan oleh Allah itu untuk menyampaikan risalah-risalah, perkara-perkara yang berkaitan dengan kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Sigoe tameuseulaweuet mi, sigoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sigoe mantong mi meutuah. Malaikat neujak langsung keudeh bak Rasulullah. Mane teuh nyang droen pat Rasulullah? Rasulullah teungoh istirahat. Tapi kan beliau sudah wafat. Secara syar'i itu tidak kita nafikan. Karena semua yang hidup wajib untuk mendapati akan kematian. Ka wafeuet beutôi, tapi wafeuet Rasulullah dengan wafeuet geutanyoe jiôh that beda mi meutuah. Geutanyoe gohlom wafeuet ka wajéb jipreh oleh penghuni-penghuni barzakh. Tapi Rasulullah lagée nyan wafeuet mi meutuah. Teuhah, tanoh, ubena na lat batat, semuanya berselawat kepada beliau. Neuistirahat mi meutuah. Maka sabe-sabe na ureuëng seulaweuet neujak malaikat, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam malaikat. Peue na beurita?" "Ya Rasulullah, di Meunasah Dayah, di dusun Teungku di Ibu, malam nyoe, wahai Rasulullah, antusias masyarakat memenuhi halaman meunasah. Inong ngon agam, tuha dan muda, trok bak aneuëk miet na." Neutanyong lé Rasulullah, "Ada acara apa?" "Mereka senantiasa menyelenggarakan dan memperingati hari kelahiranmu, wahai Rasul Allah." Neupeugah lé malaikat lagée nyan sehingga Rasulullah berkata apa? "Sampaikan salamku kembali kepada mereka." Dan Rasulullah juga senantiasa mendoakan geutanyoe ureuëng syiek lôn. Dan malaikat geuseubut nan geutanyoe saboh-saboh. Malaikat geuseubut nan tanyoe, nan ayah geutanyoe, sehingga nan ayah geutanyoe pun senantiasa neuseubut lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigoe nan neuseubut lé Rasulullah, teudong malaikat adeueb idéh di alam barzakh. Meunyoe teungoh keunong adeueb, syedara-syedara geutanyoe mi. Demikianlah luar biasanya cinta geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya mi asai teuringat kepada Nabi, leueng jaroe, baca doa, lakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neupeutreun ya Allah, curahkanlah akan nikmat dan rahmat serta sejahtera kasih sayang-Mu ya Allah kepada kekasih-Mu, juga kekasih kami ya Allah, junjungan kami, Rasul kami, itulah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ya Allah, senantiasa Engkau curahkan juga kepada keluarganya, kepada para sahabatnya yang mulia, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama yang muktabar, ulamauz zaman yang mantong Allah sisakan uroe nyoe di teungoh-teungoh geutanyoe. Senantiasa kita mencintai para alim ulama, karena dengan mencintai alim ulama berarti geutanyoe sudah trok bak tingkat mencintai akan Rasul Allah. Dan apabila geutanyoe ka trok tingkat cinta kepada Rasul Allah, maka senantiasa geutanyoe trohlah kepada tingkat cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila memang ka trok cinta kepada Allah, dakhalal jannah, insya Allah tateumé rasa syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian Ummi, maka sayangilah para alim ulama, sayangi dan cintai mereka. Karena akhé zaman lagée nyoe Mi, meunyoe kon bak taloe ulama tamumat, teuntée saja geutanyoe akan goyang gaye, artinya hana moho arah dalam kehidupan. Karena kata Rasulullah, "Mautul ulama zulmatun fiddin." Wafeuet ulama geupeulon lampu agama oleh Allah. Artinya lampu-lampu rayeuk ka abéh geupeulon lé Allah. Barosa siat, para alim ulama di Aceh, senior-senior, bahkan ureuëng syiek para ulama, yaitu Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, neucok pulang. Artinya lampu-lampu sorot itu sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wafeuet ulama mi meutuwah, nyan bala beuneuteupeu. Karena ulama nyoe adalah penerang keagamaan. Meunyoe ka neupeulon lampu, artinya sudah dikurangi keberkahan akan ilmu pengetahuan agama, baik dari ilmu itu sendiri atau bagi yang menuntut akan ilmu tersebut. Tetap geutanyoe akan merasakan kurangnya akan berkah. Semakin di penghujung masa, semakin jiôh laju-laju mi meutuwah. Ileumé nyoe lagée iku tikoh ju mi meutuwah, sampai bak akhé. Kon han saban, saban. Ileumé teutap saban, tapi keberkahan hana lé. Jameun ureuëng geuteupeue lé ureuëng bahwa dalam Islam wajéb puasa. Jameun ban geuteupeue wajéb puasa, ureuëng mandum geupuasa. Nyoe seumaken ukeue nyoe eunteuk jeuet neukalon keu droeneuh. Trok bak aneuk miet cucut mi, iteupeue puasa itu wajéb, tapi untuk puasa nyang han item. Sama halnya lagée khatib Jumat geukhutubah bak masjid uroe Jumat, geupeugah geutanyoe taseumayang mi meutuwah, taseumayang mi meutuwah. Iseuôt lé awak nyang teungoh jak bak Jumat lam masjid. Teungku hana tema-tema laén ku. Peue tema-tema sot-sot droeneuh? Wajéb seumayang, mai kée kujak keunoe, kong ka seumayang, peue na peugah nyan lom. Neupeugah yue jak seumayang bak ureuëng hana seumayang. Mak éh mungken tajak seutôt gob, tajak peugah saboh-saboh. Pakon hana kajak Jumat ka, pakon hana kaseumayang ka, tapeuteupat nyan. Dang-dang tapeuteupat nyan ka abéh Jumat. Nyoe serba salah ke depan mi meutuwah, mandum teuh. Makanya inoe keuh keuseumpatan geutanyoe untuk jaga-jaga. Di mana akhir zaman itu penuh dengan huru-hara dan kehancuran. Itu pasti. Pasti mi meutuwah. Makanya harapan geutanyoe bersama, na majelis-majelis taklim di gampông-gampông, mari kita ramaikan. Jak beuet tuntut ilmu Allah Subhanahu wa Taala dan kita amalkan sebagaimana apa yang sudah kita ketahui. Supaya apa? Dapatlah geutanyoe beribadah itu didasari dengan ilmu pengetahuan agama. Bék taibadat cuman deungon tadeungoe, ata gob peugah, takalon, ata gob peulaku. Sungguh itu tidak akan ada maknanya selama udeb geutanyoe dalam ateueh rhueng donya nyoe, mi meutuah. Takzim keikraman, kemuliaan, terutama sekali kepada gurée geutanyoe, pimpinan keagamaan tingkat gampông geutanyoe, yaitu Teungku Imum selaku raja imum dalam dusun atau imum dalam gampông, serta keluarga beliau sekalian. Sama-sama kita doakan, mudah-mudahan Teungku Imum, baik imum gampông, imum dusun, berikut keluarganya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Demikian takzim kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe, pimpinan pemerintahan tingkat gampông geutanyoe yang mulia, dan pimpinan pemerintahan tingkat dusun geutanyoe. Demikian dan berikut serta keluarganya, ibu-ibu, ibu keuchik, keluarga keuchik, semua itu kita doakan dalam ketabahan dan kesabaran. Karena geutanyoe duek keu pemimpin tetap ada soal, walaupun tidak pernah menyoalkan sesuatu, tapi tetap disoalkan oleh masyarakat. Hana tapeugét sapeue tetap jeuet keu soal, mi meutuah. Makanya harus kita pahami, pak geuchik ngon ibu geuchik itu adalah orang tua kita setelah ayah dan bunda geutanyoe. Lam rumoh tangga ayah ngon mak teuh, lam masyarakat nyan bak keuchik ngon ibu geuchik keuh. Makanya apabila na dari kinerja perangkat yang kurang berkenan, boleh kita kritik, tapi bék bak tempat umum lah. Kita hadirkan yaitu akhlak geutanyoe ureuëng Aceh. Apabila na soal, itu bukan untuk tateumalée gob lam umum. Datangi mereka, jak u rumoh, "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Kon Pak Geuchik, neuk tanyong bak droeneuh, kan nyoe péng PKH treb ka hana teubiet, ka jeuet nyoe." Jih teutap keumpeuen. Memang lagée nyan ku. Inoe na gurée droeneuh nyang berhadir. Na gurée droeneuh nyang berhadir sinoe. Nyoe lôn tanyong beurayeuk lôn musu eunteuk geujaweueb lé gobnyan, meunyoe memang na. Meunyoe memang hana, berarti hana geujaweueb. Sama-sama tadeungoe, keu jih bék neupeugah haba. Kepada gurée nyang seumeubeuet lam gampông nyoe, ka pasti nyang duek di hadapan lôn nyoe murit droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh gurée, peue na trok ibu-ibu atau bapak-bapak masyarakat desa nyoe atau dusun nyoe bak droeneuh po-po 12 malam atau po 10 malam jeuet untuk jak peuteupat masalah sembayang? Na gurée? Nan jeuet. Pane droeneuh jaweueb droeneuh tateusotan. Hah? Nyan teuk jak peuteupat sembayang hana ureuëng, po 10 malam hana ureuëng. Tatanyong di Pak Geuchik. Pak Geuchik, na trok masyarakat droeneuh po-po 12 malam jak tanyong pakon hana teubiet lé BLT? Nyan mupoh sa tajeuet jak deh. Ya, jak peuteupat empeuen abang. Nyan cit ka meunan peugeuteueng ureuëng syik lôn. Adak beurangkapat kon hinoe. Makanya kita sadarilah dan sayangi mereka. Sayang keudroe teuh, sayang kepada pemimpin teuh, supaya mangat jroh gampông. Meunan harapan geutanyoe, mi meutuah yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lhée uroe, mandum keubagian, karena tidak semua kita berfungsi dalam kinerja kampung, tapi dak jeuet walau hana fungsi geutanyoe bék jeuet keu peunyakét teuh, ka jeuet. Karena di mana-mana kampung itu mesti ada sidroe nyang tukang gawa-gawa ie keunoe nyoe. Ha, tukang peukasoe ie nyang teutap na. Dak jeuet bék na lé ukeue. Kaseb ôk nan mantong. Sama-samalah geutanyoe, yaitu tapeusanteut bahu teuh. Ha, kita satukan kekuatan, yaitu tujuan untuk membangun gampông geutanyoe beuleubeh jroh. Mudah-mudahan nyoe dusun droeneuh tameulakée 2024 teuk, siapapun yang menduduki kursi bupati teuk, nyoe beuditeubiet lisensi beujeuet keu saboh gampông bék lé dusun. Amin ya rabbal alamin. Istimewa kepada ketua pemuda. Ketua pemuda luar biasa, karena lewat koordinir ketua pemuda itu kepada para pemuda, alhamdulillah, takalon, alhamdulillah, luar biasa. Hana tasangka dakwah lam dusun dumnoe mewah, mewah ya. Luar biasa mewah. Bahkan hampir menyerupai acara-acara di Kabupaten Pidie. Artinya apa? Pemuda-pemuda geutanyoe luar biasa antusias untuk menyemarakkan syiar-syiar Islam, di antaranya yaitu memperingati uroe lahé Nabi geutanyoe yang mulia. Alhamdulillah, apresiasi yang luar biasa dan ucapan terima kasih kita kepada para pemuda. Kita berharap, kamoe nyang tuha-tuha nyoe meuharap bak droeneuh hai pemuda, harapan kamoe, kekompakan nyang ka neujalin, mudah-mudahan selesai acara maulid, selesai acara dakwah, kekompakan harus tetap terjaga. Artinya, bawalah para pemuda, yaitu di garisan terdepan, di garda terdepan dalam saf salat limong boh watée. Selanjutnya, apabila ada pengajian-pengajian anak muda, mari kita ramaikan, tapeupunoh meunasah, jak meutuwah bak meuseujid, peupunoh, supaya kita dapat menampakkan kepada nyang tuha-tuha bahwa demikianlah hasil dari peugét dakwah. Kamoe nyoe ka beurubah. Ya, demikian pemuda harapan kamoe. Ma malam nyoe mi meutuwah hana neukalon sagai droeneuh. Bunoe salat Isya, lôn sempat teukeujot lôn. Sepanjang Aceh lôn jak pidato mi, asai trok bak teumpat acara, teutap watée Isya lôn. Untuk apa? Lôn neuk kalon dubna ureuëng lam meunasah. Tapi alhamdulillah malam nyoe lôn kalon pemuda droen sampai trok u luwa keudeh u binéh jalan idong. Luar biasa, luar biasa. Sampai trok u binéh jalan keudeh idong. Maksud jih idong-dong keudroe. Nyoe ukeue na lé na reuncana tapinah meunasah hom. Maksud jih bék lah. Hai memang kon bak droeneuh mantong, memang teungoh masa lagée nyan mi meutuwah. Takalon di meunasah, masjid, di Aceh, di mana saja, di mana saja. Takai bang. Sini alum tiga mi meutuwah. Bék teuk sang-sang fitnah haba lôn kan. Asai kai bang mugrib, nyan nyak lum tiga. Baik bapak ataupun ibu, nyak lum tiga. Nyoe ka lôn peugah peue kon. Meunyoe na ureuëng dong jamaah limong droe, meunyoe na. Nyang pih peureuté-peureuté ka keunong peunyakét malaria, darah mamé, asam urat, kolesterol. Ha? Nyang ka jak meuhu-hu lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan meunasah. Aneuk-aneuk muda geuh hana deungoe, bukan aneuk muda gampông nyoe, salah-salah neubeuet. Ha, jih teuh dakwah inoe, hana jeuet tapeugah aneuk muda inoe. Aneuk muda ideh langét lah umpamanya. Pane jeuet tapeugah inoe, meunyoe dakwah inoe, tapeugah keu awak inoe, ka hana woe keu Meulayu. Nyan ka pasti. Nyan watée ka ibang lagée nyan mi meutuwah, nyang deuh deungoe azan peureuté soe? Peureuté ureuëng tuha nyang ka mubée tanoh. Nyan teugeuduk ideh rumoh. Ya Allah, ka ibang. Bah kujak u meunasah, kujak u meunasah meunoe, tinggai meunyoe trok malek mawöt, bék maté rumoh, beulam meunasah ka nyan. Geuteubiet ju pulom-pulom ka keunong-keunong peunyakét nyan ka hana jeulaih lom. Bang geudeungoe azan sigoe ngon takbir nyang geujaweueb, sigoe ngon geulangkah. Langkah pane ukeue lom ureuëng ka sakét droeneuh. Allah. Ideh, rumoh geuh ideh, meunasah empat. Meunasah cakap ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geujaweueb lagée, Allah ka kujak. Sineuk-neuk, sineuk-neuk. Allah, sineuk lom. Neusi bayangkan mi, watée phon mulai azan ka mulai geu-eu geuh nyan ideh. Geu-eu bacut, bacut. Troh gobnyan u meunasah ka ibang Isya pat Maghrib lom. Nyan tanyoe nyang teuga-teuga bak watée nyan, ke mana kita? Peue hana tateupeue bahwa azan itu seruan daripada Allah? Memang nyang azan ku Mae, Teungku Akub, Teungku Hasan nyang azan. Tapi beutapaham lé geutanyoe, itu syariatnya. Ureuëng nyang azan, hakikatnya demikianlah panggilan Allah. Allah tinggai geuhôi geutanyoe, "Ya hai hamba Lôn, tapiôh siat. Bék dok that ngon donya. Taingat keu Lôn, Lôn nyang bi raseuki. Ya, kembalilah kepada saya untuk menyembah Lôn," kheun Allah. Tadong siat untuk geutanyoe tareunungi, taistirahat tuboh. Bék dok that, bék dok that, tapiôh ilée. Meraihlah akan kemenangan geupeugah lé Allah. Han tatueng mi. Han tatueng geutanyoe, lalée keudroe teuh wot laju. Neukalon jameun. Jameun alasan ureuëng bak mita nafakah, jak tueng upah keumeukoh lam blang. Tatanyong lé geutanyoe, pakon droeneuh ék sampai tinggai salat? Lôn lok mita nafakah keu aneuk peurumoh lôn, lok tueng upah keumeukoh. Ideh lam blang raya lôn teungoh-teungoh luho nyang teungoh lôn peulheueh ata gob kareuna reudôk. Meunyoe teukeudi hana lôn peulheueh keumeukoh, eunteuk hana ibi gaji. Neupeumudah lé Allah, uroe nyoe hana payah ikoh lé jaroe, ikoh ngon moto, peue alasan lom. Hana cara mim ko. Trok bak meusén seumula. Kana. Keumukoh kana, peurontok kana, ceumeuleu kana, dumpeue peulom, giléng nyan dumpeue kana meusén, hana pakèk tanyoe. Jameun kan tagila ngon gaki droeneuh. Le teuboh watèe ureueng hana seumayang, uroe nyoe peue alasan neuh peugah bak Allah mim tuah. Keu ibadat seumayang geutanyoe bisa tameulalè-lalè mi. Hana teuingat bahwa udép nyoe akan trok keupada maté. Meunyoe neukalon deungon kondisi nanggroe uroe nyoe luar biasa mi. Saboh gambaran nyang luar biasa nyang hana pat tatôb. Coba kita sama-sama kita renungkan, bagaimana nasib saudara-saudara geutanyoe uroe nyoe di Palestina mi. Tanyoe pernah tarasa hal yang demikian itu masa darurat, pernah. Tapi tidak semacam yang dirasakan oleh saudara kita. Na tarasa tanyoe teungoh tabuka puasa, teungoh taneuk pajoh bu, tam tum, tam tum, sagoe nyoe sagoe jih. Trauma teusiat. Eumpeuen pajoh ju. Iya kan? Tahan brat that. Deungon buka puasa lagèe nyan cit, Allahumma laka sumtu. Umpamanya beururôm kana bak jaroe. Kana beururôm bak jaroe. Tam tum, tam tum. Itu tum meunyoe nyoe keudeh labah. Itu mé tamong keunoe. Coba bayangkan saudara geutanyoe mi. Jangankan untuk makan, ié jinoe ka jitheun lé Israel budok nyan. Hana peue pajoh mi. Watèe takalon bak video mi, senantiasa terurai ie mata mi, ro ie mata geutanyoe mi. Na nyang hana muhok ayah, rhot meuriam mi meutuah di hadapan mereka, meuledak mi, tapi aneuk miet nyan seulamat neubi lé Allah, cuma luka tuboh. Ha, hinoe meuceue-ceue keunong seurupihan, tapi aneuk miet meutuah udép. Seraya bak babah mi meutuah sara ikli, "Ihôi ayah, ayah, pat droeneuh ayah." Neusi bayangkan dak mi. Neusi bayangkan kiban peudeh kehidupan bangsa Palestina uroe nyoe. Itu saudara geutanyoe. Makanya lôn sangat terharu watèe lôn beurangkat dakwah nyan keudeh u Pidie kah, di Aceh Besar kah, Aceh Jaya, sepanjang jalan Medan Banda Aceh na bangsa geutanyoe nyang turut, yaitu menyumbangkan tenaga mereka, bentuk solidaritas mereka. Artinya, geutanyoe cinta keu saudara teuh, mari sama-sama kita galang akan bantuan. Kôb jai mi meutuah, kôb jai. Beuklam lôn di Kabupaten Pidie cit. Ha? Beuklam di keudè Keulibeuet nyan. Lôn kalon antusias luar biasa mi meutuah. Luar biasa. Masyarakat ipeuék bendera Palestina ka peunoh. Nyan jan teuh tapet mata, teuh tableuet, tapike tanyoe ka kon lé Aceh, tanyoe meukai Palestina, nyan dum. Nyan pemuda mandum keunong bajèe bendera Palestina. Na anggota khusus forum di Aceh nyang dibentuk untuk menggalang dana. Treun awak nyoe. Saboh teumpat dakwah taroklah, nggak usah banyak, 1,5 juta. Tapi beuklam 2,5 juta meurumpok dari masyarakat mi meutuah. Takumpolkan ubena na gampông, na acara di Aceh mi, ratusan juta, bahkan miliaran meuteumé péng untuk membantu saudara geutanyoe. Tapi nyang hana lôn pike uroe nyoe mi, dit nan kai tanyoe rasa sayang na di antara geutanyoe nyang kon galak keu Israel, kon galak keu Palestina, keu Israel galak. Teuh tapeugah neubantu bacut keu syedara tanyoe di Palestina. Mampu tabantu awaknyan tadi, droe teudeuk, nyan bahasa. Nyan beuneupeuteh, nyan sang bayang-bayang Israel ka keunan. Ka hana neubantu droeneuh bèk neujak peuphép lah. Awak nyoe nyang kana gaji nyang bak-bak jalan jak dong syedara geutanyoe sayang teuh. Itanyoe ka han tatem bantu tapeuphép. Ada ustaz, oknum lah, pakai keupiah lagèe nyoe tadi. Peue geupeugah? Untuk apa kita bantu Palestina? Itu kan perebutan lahan atau perebutan tanah, kekuasaan. Nyan salah, termasuk salah jih ubat di ustaz nyan. Kiban perebutan, yang dinamakan perebutan, awaknyan na hak, awak jih na hak, imeureubot, nyan meureubot. Tapi Israel jirong-rong hak-hak Palestina. Nyan tanoh awak Palestina. Ipeugöt kuasa, artinya geutanyoe nyan Palestina mi, nyan jih ilakèe ata droe. Kon bèk lé droeneuh peujeuet tahe taneuk teulông. Meusti jih bèk jiôh that lé tapeugah. Jadi bunoe ka droeneuh kan lagèe ureueng maté lakoe sangam. Enggak, mungkin demikian. Meunyoe menurut penilaian lôn, dari lôn treun moto bunoe, ureueng inong ka geungieng meunurot lôn, tinggai kupu ka laén até ku. Mungkin droeneuh terpengaruh ya dengan gambar nyan. Ya. Ban eu droeneuh gamba kok lagak, ya Allah, lagèe Shah Rukh Khan ureueng, ya Allah. Peugah lom bak-bak aneuk nyak kajak neumalam nyak cukôp lagak teungku, kadang jeuet keu jodoh kah nyak. Ban trok malam nyoe, ya Allah, lagèe jalan gohlom lheueh goe. Ya, watée tateubiet phon dari meulasah ka geukhém ibu-ibu, idroe ka rhah na jadi aku. Kok keujam-keujam ureuëng gampông nyoe. Tapi enteuk kita jelaskanlah. Ha, bék lé tanyong droe pakon ku putéh, nan putéh, ureuëng ijo, ya bék lé tanyong. Treb lom teuh tapeugah nyan. Ha? Enteuk tateupat pih jih. Atau neuteupat pih teumpat lôn meuneujak keudeh nyang meu'en uroe-uroe raya. Tapi neuba kueh-kueh lah bék neujak soh. Maksud nyang lôn keuneuk peugah bunoe mi, malam neukalon lôn meunoe. Ya kan? Malam nyoe lôn hadir di hadapan droeneuh. Singoh uroe lôn wét ngon honda keunoe rot, hana neuteupeue nyan lôn. Nyang meunan cit geubri lé Allah. Makanya watée lôn tamong lam PKA nyan hana jiteupeue. Na sidroe ureuëng peue Indrapuri. Ya, kali lôn pidato inan. Geujak geuh nyan. "Assalamualaikum, ku putéh nyoe." Bék karu teungab. Mampu putra na, gurée, hinoe taduek ka eu kée teumeunak tateuk. Nyoe teungoh ku eu peugeuteun hinoe informasi nyang pat ka eu keudroe ka. Ya Allah, gawat that goe. Peue gawat-gawat, ka pajan trok keunoe. Ilôn beuklam hinoe, tapi teungoh ku hana kuteupeue. Gohlom kumeulai meukat, hai bi teumpat. Tateuk droeneuh meuteumé teumpat, teunang mantong. Ka jeuet lôn olah nyan teumpat preh sampai habéh. Meugeudang di ganyai na. Lôn jak sidroe-droe ureuëng meukat. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pat tinggai?" Nyang basa geutanyoe, "Pat tinggai?" Beutajam lom ka. "Nggak ngerti, Pak." "Nggak ngerti? Kon awak inoe kan?" Tahe tiga mia. Kon kutanyong, "Apa bapak orang sini?" "Oh, bukan, Pak. Kami dari Pekanbaru, Pak. Dari Riau." Tanyong di sampéng nyan, "Jawa Barat." Nyang blah di mbak nyan, "Sumatera Barat." Artinya 75% nyang meukat kon bansa Aceh. Peue han jeuet jak mita raseuki keunoe? Jeuet! Kalian kalau memang mau berniaga, mau berjualan, mau mencari rezeki di Aceh, silakan. Tapi pakailah norma-norma Aceh. Bék keu peugét ma keu kah dari idéh keu mé peugateun yah keu, keu panco Aceh kamoe. Nyoe na lom keunoe Banda Aceh ukeue nyoe, insya Allah, mi meutuah di Darussalam. Di Darussalam pih lagée nyan. Nyang teungoh inoe tanyoe dikeue masjid, di gampông peue, ikeue binéh seumeujid nyan kan jalan rayeuk, jalan kampus. Nyang hinan pih aneuk Aceh, la ilaha illallah, subhanallah, teuka kalon. Ka kon lé aneuk Aceh. Nyan idéh, ma inoe i Bireuen, i Bireuen pih hana weuek tamah. Hai na aneuk dara dum keunong ilu lé jih ijak, soe po aneuk nyan? Aneuk droeneuh akui ju. Ha, mungken lah aneuk ureuëng Langsa jak keunoe. Boh-boh peuet seupôt nyang ka tari-tari, ka ipeudieng lé-lé agam saboh-boh sapo, nyang pasti kon agam droe, agam gob nyan. Ya, bék ilée idéh teungku meutuah, bék idéh. Ilôn ban lôn peutamong moto nyang keunoe rot ijak meulatang nyan meunoe lé sapo aneuk. Kop sakét até ku. Artinya kita semua diam tentang pelanggaran syariat ini, tak iya mendum ni. Ladôm nyoe lam rumoh tangga, nama lom ma bangai. Ikheun bak aneuk, ipulom hana lagot-lagot aneuk, kheun bak aneuk, "Haya, bék lé kaduek i rumoh ka." Ka teubiet lagée aneuk-aneuk gob, ka aneuk blah nan ka dua boh lakoe, kam saboh gohlom. Kajak nyang meutuah, kajak, ka meurabi papa nyang jeuet meutuah eu. Ilôn ka treb that ka hawa kuteuco. Eu, kak blah nan nyan. Kak blah nan nyan aneuk geuh nyan dua boh ka lakoe, 18 ka teuco geuh. Até jih geuh that keureuja awak nyan, kah na ka keureuja-keureuja gob. Nyan aneuk geupumpa geuyue mita agam u luwa. Na kheun lom, ma kheun meunoe lom, "Haya bék lé kaduek meutuah eu, bék lé kaduek. Umu ho treb tuha aju-aju. Adak tuha tring jeuet keu pacok, nyan tuha tanyan keu soe keuneuk jok." Nyan takheun bak aneuk. Aneuk hana ipreh lé keu malam singoh, malam nyoe itakat. Maka jih hana hireuen di akhir zaman banyak itu wanita-wanita yang melahirkan seorang anak tanpa ada suami. Baroesa kan sempat iteubiet bak koran. Le ureuëng inong lahé aneuk miet lakoe tan lu. Nanti tanyong lé geutanyoe, iba teuk keudeh dalil awaknyan kepada Siti Maryam. Man Siti Maryam na goe aneuk nabi lom, hana goe lakoe geuh. Nyang keu beda. Jih aneuk suci, tiupan ruh ateueh peurintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe aneuk hana jeulaih. Nyan mak tolong dijaga aneuk-aneuk geutanyoe mi. Nyoe walaupun kon aneuk droeneuh keudeh nyang lôn sampaikan sayoe, ini untuk jaga-jaga. Kehancuran Aceh terhadap generasi Islam di Aceh itu luar biasa. Droeneuh pengguna medsos kan, mandum na neukalon. Lôn pih nyang kon pengguna penggiat medsos, na cit video kiriman-kiriman gob, lôn kalon mi meutuah. Aneuk-aneuk dara Aceh, ya Allah, ya Tuhan. Tingkat Banda Aceh Seulawah, lôn tuwoe pidato di Krueng Cut, ya. Ha? Poh 3:30 troh keunan Seulawah, lôn kheun bak supir, "Walid, ci tamong keunan tajak ié kupi droeneuh. Nyoe ka hana paih lé, hana paih lé teupie rukok." Ma hana keudè teuhah kiban cara, pat nyang teuhah inan dong. Rupa jih na saboh kafe teuhah, na saboh meja mi bulat, iduek aneuk-aneuk dara tingkat SMP mi. Hana peureulée gob peugah, lôn kalon keudroe lôn. Teungoh peugét-peugét video, konten video. Tak? Yang cukup kita sayangkan dan cukup miris. Bak jaroe wie rukok tibak sapo, aneuk inong Aceh. Nauzubillah. Nyang keuhan iteumé cok silop nyang mi meutuwah, beumeutuwah lôn. Pat nyang lôn rumpok. Bèk ilèe tapeugah idéh di Aceh Besar lah. Hinoe di Bireuen pih kureueng mi meutuwah. Watèe takalon ilôn kali lôn jak u pantai Ujong Blang mi. Kuala Raja, kon Ujong Blang lah. Bèk nanti salah tapeugah. Kuala Raja. Hantom lôn jak lôn. Bahkan tapeugah lé ma aneuk miet, jak tajak u laôt sigoe-goe. Lôn peugah jeuet. Ha? Ilôn icah kon troh keunan, karena itu tempat keramaian, lahir kemaksiatan. Tempat-tempat yang lahé maksiat akan geupeutreun bala lé Allah. Bèk roh lôn, karena lôn ureueng nyang menyampaikan idéh lam dakwah. Ka seungab ma aneuk miet lôn. Cuman karena sayang. Bèk desya tanyoe payah tapeumaén cit peurumoh, aneuk miet payah tapeumaén, bèk desya teuh. Karena itu hak mereka na bak geutanyoe. Lôn ba mi meusigoe. Lôn peugah kadu awak droe ka jok inan, ilôn kujak saboh droe ku. Hanjeuet kukalon. Teungoh iduek-duek inan mi meutuwah, lôn jak bak binéh ié nyan. Bak binéh ié sering lôn jak lôn bri saleuem keu Nabi Allah Khidir, nyan memang jih lôn galak droe lé lôn. Lôn mat ié laôt nyan lôn bri saleuem teungoh lôn peugah-peugah bak. I sampéng lôn inong agam mi meutuwah teungoh ikeurija. Nyan kon gob peugah, lôn kalon keudroe mi. Teungoh ikeurija i sampéng inan, ianggab tanyoe pu, alah meusigampak ié nyan. Ugai lôn, hai. Nyoe aneuk ureueng kah? Nyoe aneuk ureueng. Iteumé jaweueb i geulanteue nyan. Peue ipeugah? Mamia kon aneuk ureueng, teupo aneuk teungku. Kon kupeugah kadang-kadang ka aneuk iteubiet bak komputer kon. Na ma keuh, na ayah keuh. Nyai kah kajak keunoe na geuteupeue lé ma keuh. Hai inong, manyak ka boh-boh droe keu kah. Peue atra peureulèe lé ka peubloe droe keu manyak mantong. Rupanya hai teurimong mi. Ibeudôh sigam nyan, icantang lôn. Idong meunoe, peue teuma droeneuh? Hai aneuk manyak cirit, kajak woe ju keudéh lôn bèk katantang takot kukubu keuh inoe teuk. Nyai kah manyak barosa ka meunoe ka keurija, ka neujak tantang lôn kupeugah, enteuk han kateumé woe. Atawa meunyoe na kamé ngon-ngon keuh sigoe ka hôi jungak sigoe kuteumiyueb keunoe. Rupanya beuhe. Lheueh salah beuhe. Inoe mi poin keupada geutanyoe ayah, abang-abang lôn nyoe poin. Igob dalam salah dia berani. Geutanyoe lam beutôi, kenapa kita harus takut? Bangkit seumangat geutanyoe untuk tapeudong keubeunaran di Aceh mi meutuwah. Rupanya ibeudôh i geulanteue nyan jak ngon ni. Ijak ngon ni lapan ni, ubé-bé cirit bé-bé jih ti. Ijak i sampéng lôn, ipeugah, "Peue teuma droeneuh, peue teuma?" Lôn peugah keunoe kajak lé. Kajak bak kak nyan kan, ka lakèe ilham saboh, catok saboh. Hireuen aneuk manyak nyan. Itanyong bak ngon ni, "Keupeue teuma gak lakèe nyan?" "Hai, lôn lakèe bak lôn katanyong, keupeue katanyong bak ngon kah?" Kacok catok saboh, ilham saboh, inan keunoe kaba. Alèh nyan barô tameulhô. Icok bibit mi meutuwah. Icok ipeuduek bak lôn, nyan pat teungku. Memang kah jujur that jih keu aneuk manyak. Paih. Kakueh ju uruk saboh. Tameulhô dua tilèe bèk lé roh awaknyan, ngat na soe teumiyueb teuk meunyoe maté lôn, tateumiyueb inan laju. Ikheun, ikheun lé jih kan bak ngon ni. Bit-bit gosang nyoe. Ipike pura-pura jih. Lôn hamok rot likot sigoe. Ka pike ka bit-bit nyoe. Ka hana, hana, ilôn kupike bunoe. Mayang-mayang hana. Hai teumé cok silop iplueng. Tinggai sinong nyan hinan. Kah ka telepon yah kah atau kuteumiyueb kah kah. Ka hana lôn telepon si teungku kan. Bèk neuteumiyueb pih kuwoe keudroe ku mantong. Jak woe. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, dét nan ka Aceh. Bak kafe-kafe cit neukalon di mana saja. Kôb jai ka. Kafe timoh i Aceh lagèe timoh kulat bak musém ujeuen nyoe. Uroe nyoe hana tateubiet kota, singoh ban tateubiet ka hinan kana kafe saboh teuk. Hinan kana kafe, kôb jai gob. Nyan watèe iduek inong agam inan nyang gohlom meunikah, pacaran status mereka, soe na peuduli teuntang nyoe mi meutuwah. Nyan aneuk-aneuk dara-dara putik-putik uroe nyoe si hana peue meupeugah mi. Ijih asai peureulèe ka glah keu kosmetik nyan itakat iju hana peureulèe tahu jih. Kalian ka akui atau tidak terserah. Nyan kuteupeue lôn. Nyang peugah tu awak meukat kosmetik peugah. Pat lôn neuk dawa. Rata kuak lom ilôn. Nyan laén-laén nyang inong aneuk mimi putik-putik nyang dara-dara becueng nyan. Hawa geupromek, ma geupromek. Bak eu artis, iPhone Pro Max. Iji untuk mendapatkan Pro Max nyang geupayah peubloe Max droe gilée baru meuteumé Max jih. Maka kuraja dia peugah meunan. Udeb beumewah walaupun harus menjual tuboh. Nauzubillah ya Allah, Aceh luar biasa kah. Bèk neupiké hana kuteupeue, lôn teupeue, tiep uroe kuat patroli, kuat kalon. Oh meunoe ya Allah keujadian, mi neujaga aneuk mi, neujaga. 10 jaroe teuh ulèe sayang lôn keu ureueng syik lôn. Droeneuh mi, bak malam nyoe watèe lôn peugah meunoe, saya tidak merasa itu seorang mubaligh, sidroe ureueng além teungoh ibi ceuramah, tidak. Lôn gohlom pernah berprasangka atau perasaan lôn, lôn sidroe ureuëng hebat, teungoh kudeuet-deuet ureuëng, tidak, nauzubillah ya Allah. Lôn ék phon ka lheueh lôn kasat. Ya Allah, lôn bak malam nyoe teungoh lôn neuk didik jiwa droe lôn, tuboh droe lôn ya Allah, keu droe lôn. Cuman karena geutanyoe menggunakan mikrofon, ya otomatis kan pendengar luwah. Mudah-mudahan adalah manfaat bagi geutanyoe bersama bak malam nyoe mi. Hana merasa lôn sebagai seorang gurée nyoe, hana. Karena gohlom teuntée mi meutuwah ureuëng nyang dang dikeue leubeh carông daripada penonton nyang duek ramé nyoe mi meutuwah. Watée geuneuk seutét lé Allah, watée geuneuk puta, itu bisa terdapat orang yang pintar pada yang duduk, bukan pada yang berdiri. Contoh lagée Imam Ghazali, Abu Hamid, Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali rahimahullahu taala mi meutuwah. Satu hari Imam Ghazali teungoh neusu beuet. Neusu beuet Imam Ghazali, beuet rutin mingguan. Ha? Tiba-tiba ada pertanyaan daripada ureuëng beuet, daripada murid lah. Beuet majelis taklim. Geutanyong lé sidroe ureuëng bak Imam Ghazali, "Wahai Hujjatul Islam, lôn keumeuk tanyong saboh pertanyaan." "Gét," kata Imam Ghazali. Imam Ghazali seorang Hujjatul Islam mi meutuwah. Mustahil hanjeuet geujaweueb jawaban, mustahil. Ha? Tapi watée geutanyong lé sidroe ureuëng beuet, aneuëk murid kepada Imam Ghazali, "Wahai Hujjatul Islam, Allah tieb-tieb uroe sibuk. Allah tieb uroe sibuk. Peue atra sibuk Allah?" Teudong nafah Imam Ghazali mi meutuwah. Nyan pertanyaan, Allah tieb uroe sibuk, peue atra sibuk Allah? Watée nyan meunganga pikeran Imam Ghazali. Lam hati, "Ya Allah, peue salah lôn, ya Allah, sehingga neutôb jawaban, han teuingat lôn. Gohlom pernah lôn hana lôn teupeu jaweueb watée teumanyong lé murid. Tapi bak uroe nyoe peue salah lôn, ya Allah?" Sehingga mi han ék neujaweueb mi. Neukheun bak murid bunoe, "Neubi lôn masa untuk belajar." Artinya, singoh lôn jaweueb. Jeuet. Singoh mi meutuwah, lagée nyan trok bak beuet, keumbali geutanyong, "Wahai Hujjatul Islam, bagaimana dengan jawaban keu lôn atas pertanyaan yang saya ajukan?" Neukheun lé Imam Ghazali, "Ya Allah, biet-biet han teuingat, ya Allah. Lôn lakée tunda, neubi masa singoh siuroe teuk." Lhée uroe mi meutuwah. Ha? Sehingga watée malam mi, malam keulhée, sigohlom teungeut oleh Imam Ghazali, neumeudoa, neumeulakée bak Allah, neupeuleumah jalan. Lam teungeut nyan troh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan watée troh Rasulullah lé Nabi saleuem, Rasulullah cukup sayang keu Imam Ghazali mi. Ban jaga lé Imam Ghazali, muka agak sedikit lagée ureuëng kecewa, pucat. Neutanyong lé Rasulullah, "Aneuëk lôn, apa yang membuat wajahmu seperti itu, wahai anakku? Ada masalah apa? Peue atra soal?" "Ya Rasulullah, ada seorang murid bertanya kepadaku, Allah setiap harinya dalam keadaan sibuk. Apa kesibukan Allah? Sehingga hanjeuet lôn jaweueb, ya Rasulullah. Malée lôn, karena saya itu dikenal sebagai Hujjatul Islam. Masa pertanyaan nyang dub nan mantong ka han lôn jaweueb, padahai lôn karang kitab cukup hayeue-hayeue, ya Rasulullah. Malée lôn, ya Rasulullah." Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai aneuëk lôn, jawablah kepada si murid bahwa kesibukan Allah tiep-tiep uroe malam setiap jam per detiknya itu mengatur rezeki, mengatur dunia, mengatur segala-galanya yang menyangkut dengan kehidupan dan kematian, termasuk rezeki para hamba." Seunang that Imam Ghazali mi meutuwah, ka meurumpok jawaban. Maka singoh mi lagée nyan trok bak teumpat pengajian, girang that Imam Ghazali. Watée geuduek, lheueh geupeuphon kitab, neutanyong lé Imam Ghazali, "Mana yang kemarin mengajukan pertanyaan belum sempat saya jawab? Peue na trok uroe nyoe?" Neukheun, "Na nyang pat lôn, wahai Imam Ghazali." "Ah, keunoe jak, nyak, mangat lôn jaweueb, keunoe jak." Neukheun oleh murid tersebut, "Wahai Hujjatul Islam, tidak perlu engkau menjawab, karena yang demikian itu jawabannya bukan hasil daripada pencarianmu. Jawabanmu itu adalah pemberitahuan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Neuklik Imam Ghazali mi meutuwah. "Lôn pike lôn paleng carông geubi thée langsong lé Rasulullah. Perihal mimpi saya itu bisa terbaca kepada seorang murid." Artinya mi, jiôh that hikmah kelebihan bak murid daripada bak gurée nyang dong jikeue. Maka saya tidak punya perasaan atau menganggap diri saya seorang guru mi. Malam nyoe lôn hadir keunoe sebagai aneuëk droeneuh nyang tuha-tuha. Droeneuh nyang muda-muda selaku adék lôn bak malam nyoe. Maka mari geutanyoe sama-sama saling sharing, tukar-tukar pikiran. Kita bahas sedikit masalah kemajuan dan kelebihan-kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan malam nyoe ubé-bé na kemampuan, neuzin lé Allah, akan saya sampaikan, mi meutuah. Makanya droeneuh bék beungéh watée lôn peugah lagée nyan. Ini adalah bentuk kepedulian kepada geutanyoe sesama bangsa Aceh, sama-sama kita menjaga generasi Islam di Aceh. Karena siateuk geutanyoe akan tamaté tawoe bak Allah, mi meutuah. Tinggailah aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe yang akan menjadi penyambung, yaitu tongkat estafet pada mereka generasi Islam. Bayangkan, meunyoe uroe nyoe aneuëk-aneuëk geutanyoe hana didikan, artinya hana tapeutauhid, hana ilmu fikih, tasawuf dan sebagainya, mau jadi bagaimana Aceh untuk akan ke depan? Tanyoe siateuk ka tamaté, mi. Taeu teuh kondisi Aceh meutamah anco makin ukeue nyoe, mi. Makanya harapan lôn di mana saja pidato tetap saya sampaikan. Ini tugas kepada geutanyoe ureuëng syiek. Sebelum terlambat, mi. Oh, apabila na trok aneuëk agam umpamanya, mi meutuah, ijak jak lakée aneuëk droeneuh, neukalon beubeutôi-beutôi aneuëk. Peugah bak aneuëk, "Nyak, ho nyang kajak kapeugah bak mak neuh. Bék kapeucewa mak neuh." Neupeugah, "Nyoe ka troh masa, mi, ka troh masa." Bék sampai watée lheueh keujadian, dek watée lheueh keujadian, baru geutanyoe menyesal dan menangis, ie mata darah sekalipun akan mencoreng nama baik keluarga. Tujoh keturunan, mi, han gadôh malée nyan. Maka sabe-sabe taucapkan na'udzubillah summa na'udzubillah. Kita selalu berlindung kepada Allah. Semoga hal-hal yang dapat mencoreng nama-nama baik keluarga itu jangan pernah terjadi, ya Allah, di tengah keluarga kamoe. Nyoe uroe nyoe makin meutabu aju-aju di mana na acara uroe Minggu. Ya Allah, luar biasa. Neukontrol aneuëk-aneuëk, mi. Bék teungoh-teungoh malam tu. Teungoh mangat taéh, teungoh-teungoh malam. Ireuen ka pasti neuéh ngon ayah di lam kamba kan? Artinya bak kamba droe. Tiba-tiba teungoh malam deuh neudeungoe teuk su. Uwah! Uwah! Geukheun lé yah, "Hai mai, peue su tanyoe na tadeungoe?" Hom lagée-lagée su bui sang. Man pat bui mai rumoh malam-malam. Muphom tateupeue tanyoe. Tanyoe na su cit tadeungoe lé teuka. Tadeungoe, tadeungoe. Arah jih patéh. Uwah! Sang geusu lam kamba tiak tanyoe. Peue kai peulara bui jih teuma lawét nyoe. Jak ayah. Neuk. Neuk, ka beudôh nyak. Peue ka peugét? Pakon neuk? Peue sakét kah nyak? Ibuka pintoe neuk tanyoe. Ayah, itama angén lôn biu tanyoe. Itama angén nyak? Ho kajak teuma ka pajoh angén? Lôn jak dakwah idéh meunasah dayah bak duson ibu. Rupanya teulat that geupuwoe malam nyan. Soe dakwah teulat-teulat that lheueh? Teungku Putéh, Teungku Putéh meunyoe dakwah nyan tuwoe geupeuleueh mi, geupeugah ba dok, nyang kée ka deuk, kori ka teungeut, ku hana kutong peugah. Teulat lôn woe, watée lôn woe keunoe angén blang, pulang mi sampéng blang inan, meuangén lôn, patéh nyoe mi meutuah. Singoh ijak sikula, ijak kuliah atau ke mana saja anak kita, itu janin terus berkembang mi. Nyoe peukheun detik-detik akan neuteurimong rasa malée mi. Maka meunyoe hana neuindahkan peue nyang lôn sampaikan bunoe, ini akan kejadian. Apabila ka kejadian lagée nyoe, ho teuneuk tajô mi meutuah. Di gata hai aneuk-aneuk dara, adik-adik lôn, tolong dipahami bahasa nyoe. Ha, saya bukan tidak senang kepada mereka, kepada kalian. Tapi peue cit, droeneuh neupike masa depan droeneuh cukup jiôh mantong. Hari ini masa kalian ialah masa menuntut akan ilmu pengetahuan agama. Jak beuet meutuah eu, jak sikula mantong. Bék kapike keu agam lé inoe siat meutuah eu. Karena i agam budok nyan pih uroe nyoe ijih meunyoe kon ngon nyan tiak hampa. Ikah pantang ipeugah, ikah tari that dek, lagée Syahrini dek, ka nyoe ikah. Enteuk malam joh han teungeut phon. Blek, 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 SMS dek, pajan jeuet tajak. Aneuk agam sit nyan tujuan. Beugateupeue kah? Lheueh cako dua goe sahoe peugah nyoe-nyoe jih, balek-balek keudroe, kajak droeneuh. Watée jak cok u rumoh mi meutuah, watée jak cok u rumoh. Nyang nyan ancam aneuk geutanyoe. Tanyoe abat le that anco aneuk i rumoh wak ma iban baté. Walaupun ma-ma inoe kadang hana kan. Sabab biah mita rezeki. Aneuk keubah teuh bak ma inoe. Nyoe mi persoalan utama bak droeneuh. Óh lheueh nyan apabila trok linto-linto meuseu memang dia menginginkan ini jalin rumoh tangga dengan aneuk droeneuh, tolong disortir. Bék droeneuh asai ka kaya ka jeuet, soe hom. Lheueh peunikah aju, peugah lom bak-bak gob, bak ibu-ibu kan sampai peuleumah kaya, teuh geujak bak pengajian, bak nujoh, bak khauri hana haba laén nyan. Na eu meulintée lôn. Meulintée lôn na moto Pajero Sport baroesa. Aleh supoi sport hana kuteupeue kée. Peugah bangga, bangga. Pajan pesta bak droeneuh? 3 buleuen teuk. Kok meuriah lôn peugét neujak beuh. Kok meuriah, leumo lapan boh lôn sie. Keupeue jai that? Kon lôn yue jak mandum masyarakat hana payah ba seudeukah, pajoh mantong, kareuna meulintée lôn ureuëng kaya. Pat buet meulintée droeneuh? Himalaya, ideh jai that keudée jih. Kok jai keudée ideh. Lagée barosa siat. Ideh Jakarta, i meukat na apotek asrama keudeh, ideh geupeubloe barang hareuem dum. Habéh hayeue. Nyang bak geutanyoe pih kon dit ka ipasok péng-péng tramadol dum. Ha? Nyang fatwa-fatwa huköm péng sabéh hareuem péng tramadol, uet. Pat beda ramé jih sama-sama péng peubloe asée. Nyang tanyoe peugah salah. Nyan saboh teguran mi ureuëng syiek lôn. Tapi kita tidak perlu membahas nyan kan. Peugah tanyoe meulintée lôn kaya Malaya kok jai toko. Ipeugah-peugah lah lé masyarakat man saboh nyan abéh saboh Bireuen jiteupeue meulintée geuh nyan ureuëng kaya. Watée kira-kira trok bak uroe H, uroe preh linto, ureuëng hék geupreh-preh linto. Hana goe linto, linto hana jak intat ngon moto, heli eunteuk lam blang nyang treun. Preh tanyoe inoe. Rupanya beutôi mi, ngon heli jak jemput keudeh bak Polda iba, ideh pat bermalam ideh. Watée ka meusangak ideh, hana goe linto, mungken bandara ujeuen han jeuet that mendarat. Ha, mubuet ju. Ka lheueh keujadian dan na keujadian di Aceh, maka jih tateupeue peugah. Peugah bangga tanyoe na meulintée kaya. Watée uroe H, aneuëk tanyoe bak peulamin sidroe iduek. Meulintée ho, ho ka bak rumoh panyang. Rupanya ka gen sabu-sabu mubuet. Watée jak aneuëk agam, ini saran, saran ya. Watée jak aneuëk muda, neutanyong mi. Dari pane ya? Oi lôn dari gampông Meunasah Blang umpamanya. Soe po aneuëk? Oh aneuëk pulen. Na neujak beuet ya? Bak dayah teuh, padum thon ka i dayah. Peue kitab nyang ka leupah. Kira-kira nyak meunyoe tawoe gampông nyoe, nyan tabuka balée beuet neuk ka siap neuk, nyan bumeunan harapan tanyoe mi meutuah. Bék droeneuh cukup alergi, meunyoe keu teungku memang alergi dah. Beda teungku, beda. Hai peugah awak nyoe peue teungku jameun gasien-gasien. Teungku uroe nyoe kok kaya-kaya, nan deungoe bahasa nyan? Na kan? Hai kiban han gasien teungku jameun gadôh geukalut lam guha raya. Teungku uroe nyoe kaya-kaya gadôh geuék treun bak rumoh raja. Nyan neuakui atau tidak neukalon lapangan. Walau tidak semua, sidroe dua, lhée peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Kok pak-pak ka. Ulôn laén hana teupeue peugah mi, cuman tolong jaga generasi-generasi geutanyoe sagai mi. Nyan harapan geutanyoe mandum supaya bék treun bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe tapeugah peringatan lagée nyoe, taingat ju Rasulullah mi meutuah itu neujok, peue neujok lé Allah hadiah. Watée Nabi mi meutuah geujok hadiah lé Allah berupa lam rukun-rukun Islam dan kalian. Dalam rukun Islam apabila Allah geupeurintahkan geuyue peubuet ibadah puasa, treun ayat wahyu. Geuyue boh jakeuet, treun wahyu melalui ayat. Dumpeue treun ayat. Tapi giliran untuk sembayang, mi meutuah. Nyoe watée tabayang keu Rasulullah, teuingat aju itu perjuangan paling rayeuk Rasulullah watée neumi'raj keudeh nyan meurumpok ngon Allah. Nyan neukalon rahasia, watée Rasulullah meurumpok ngon Allah, mi meutuah, indah hana pat boh bayang mi, lagak that-that. Sehingga tersirat dalam hati beliau, "Ya Allah, dubnoe keindahan, ya Allah, dak jeuet bék lôn mantong nyang meuteumé kalon nyoe, ya Allah. Umat lôn beumeurumpok cit ngon Droeneuh donya." Nyan neuteupeue lé Allah bahwa kejadian firasat nyang na lam hati Rasulullah nyan neuteupeue lé Allah. Sehingga apa? Watée keuneuk woe Allah neujoklah oleh-oleh berupa sembayang. Maka sembayang itu merupakan mi'raj orang mukmin. Tanyoe peureulée meurumpok ngon Allah lewat sembayang mi. Sebagaimana Rasulullah, harapan beliau, nyoe lagée nyoe lôn meurumpok ngon Allah, bék lôn mantong, umat lôn beumeurumpok ngon Allah, maka jaga salat. Nyan utama that. Tapeugét peurayaan Maulid lagée nyoe mi meutuah. Ha, ka tatem sie leumo, tatem sie kaméng, tatem sie manok. Na ureuëng peugah, peue peugah? Idroeneuh rugoe neumaulid, neuseumbayang hana tem. Nyan salah haba nyan. Neuralat eunteuk lom. Idroeneuh rugoe neumeuseudeukah, sabab seumbayang hana. Nyan salah. Kiban nyang beutôi, gobnyan ka geutem maulid, seumbayang hana lom geutem. Cara tapeugah, idroeneuh ka neutem peugét khauri maulid, maka neuseumbayang, supaya mangat seujalan menuju kepada rahmat Allah dan mendapatkan keselamatan di negeri akhirat. Idroeneuh ka neutem seudeukah, meunyoe teukeudi hana neuseumbayang, seudeukah hana pat peuduek teungku meutuah. Watée geuneuk lat lé Allah, karena pondasi utama ibadat itu ibadah salat. Apabila ibadah salat ka lheueh takeureuja, ibadat nyang laén hinan geulhat lé Allah. Maka droeneuh ka tem seudeukah, maka salatlah hai meutuwah, supaya mangat seujalan. Itu pat jak, itu ho seutôt ibadah seudeukah droeneuh. Nyan cara peugah, mi meutuwah. Bék tapeugah droeneuh ka tem seudeukah kan, seumayang hana tem, rugoe seudeukah. Nyan salah. Kenapa salah? Yang pertama dalam hal ibadah, seudeukah gobnyan ka geutem. Tinggai teuk tapakat seumayang. Meunyoe awai tapeugah, rugoe neumeuseudeukah meunyoe hana seumayang. Teuingat geuh, rugoe neumeuseudeukah. Ka keuh hai kong meuseudeukah lé teungoh. Ka kureueng lom. Atoran tinggai tabimbéng gobnyan saboh peukara teuk, saboh peukara sikana. Nyan demikian ureuëng syiek lôn. Maka kita pahami bak malam nyoe. Nyoe dubnoe kaum mu teumi meutuwah nyang berhadir nyoe, malam nyoe nyang berhadir nyoe. Neusi bayangkan, teukeudi tiba-tiba trok malek mawöt lôn geupanggil oleh Allah. Watée geupeurtanyakan soal seumbahyang, peue ka beutôi seumbahyang lôn peue gohlom. Nyan neusi bayang that malam nyoe. Karena maté hana geutanyong peue laén ilée seumbahyang, mi meutuwah. Seumbahyang geutanyong buet. Lôn tanyong bak mi dan ayah nyang berhadir bak malam nyoe, rukon seumbahyang padum boh? Padum? 13. Meuseu lôn peugah 14 jeuet. Peue taboh bak 14 nyan? Tumakninah ka na inan bak 13. Meuseu lôn peugah 14 jeuet. Ka teungoh, ka teungoh. Nyan ka mulai goyang nyan. Lôn ulang mi, rukon seumayang madin. Meuseu lôn peugah 14 jeuet. Peue atra nyang keu-14? 13. Tumakninah. 13, tumakninah. Lôn tanyong bak droeneuh mi ayah. Meunyoe teukeudi seumbahyang hana tumakninah, ék sah? Pasti tidak sah. Pat iduek tumakninah bak 13 nyan, mi meutuwah? Suatu ketika Rasulullah di hadapan para sahabat neupeugah lé Rasulullah dan neutanyong bak para sahabat, "Wahai para sahabat, pernah tidak kalian lihat orang yang mencuri di dalam salat?" Neujaweueb lé para sahabat, "Ya, tentunya tidak, ya Rasul. Karena yang lebih mengetahui Allah dan Rasul-Nya, sedangkan kami adalah yang diberitakan oleh para rasul." Lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe, na tameueu ureuëng ceumeucue lam seumayang? Na, kiban geuceumeucue mi? Geuglung-glung keu imum. Ai tanyoe meunyoe geutanyong soal nyan, na tameueu ureuëng ceumeucue lam seumayang, Teungku? Pasti nyang dia jawab, "Hantom, Teungku, karena bak kamoe sering that kamoe eu teuh ureuëng cu péng gampông, alian péng aneuk yatim, péng-péng rakyat, péng-péng fakir miskin, péng rumoh bantuan, péng rumoh-rumoh rehab. Nyan sering kamoe eu cu-cu péng nyan. Pi nyoe cu lam seumayang hantom kamoe eu." Kan jawabannya demikian. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neujelaskan mi meutuwah, kalau kalian hendak melihat, yaitu orang yang mencuri di dalam salatnya, perhatikan dalam rukuk dan sujudnya. Ketika tiada kesempurnaan rukuk dan sujud, berarti dia sedang mencuri di dalam salatnya, maka salat itu tidak diterima. Han sah mi meutuwah. Maka tumakninah meunoe pat iduek? Beutajam lah, beuhi ju bacut lagée ureuëng teungoh-teungoh dakwah. Pat iduek tumakninah? Antara rukuk dan sujud mi meutuwah. Yang pertama mi, yang pertama, masalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram na peuet boh mazhab, berarti peuet boh model. Nyan keunoe neungieng lé tiga set mi meutuwah. Yang pertama, Allahu Akbar, Imum Hanafi keunoe yue pusat mi, ya inoe, maah, ya inoe. Payah bacut nyoe. Ngieng keunoe tiga mi. Heran nyan pike BO salah gob. Nyang keunoe ngieng mi. Watée Allahu Akbar, Hanafi keunoe. Nyang inoe. Hambali keunoe. Manyang bacut. Maliki keunoe. Syafi'i di bawah dada, di ateueh pusat. Nyan tapahami. Nyan ban peuet boh beutôi. Ban peuet boh Ahlussunnah wal Jamaah nyan. Cuma saran saya, jikalau anda adalah bermazhab Malik, nyang takbir keunoe, nyan dak jeuet bék neuseumayang di meulasah nyoe. Neuseumayang di rumoh tu. Iya, itu saran, saran. Supaya apa? Tidak menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Idroeneuh ban woe di Timur Tengah umpamanya kan. Droeneuh mazhab Malik. Neujak aju keunoe u meulasah goe tinggai seumayang, neudong aju neusambong saf droen. Awak nyoe ka idong sampéng tu. Neutakat aju. Allahu Akbar. Ingieng lé awak nyoe. Gawat goe nyoe. Icukéh lé gob, "Ai, bèk ulok-ulok that ka seumayang kah." Ka peue ulok-ulok, meukeuna kira ka seumayang, ka seumayang, meunyoe hana ka jak lam peugeu lé keudéh lé. Salah bak mata geutanyoe. Maka jih peureulèe tapeutrang nyoe na mazhab nyoe lagèe nyoe. Cuma, dak jeuet geutanyoe mengikutilah mayoritas. Oh, di Indonesia, Aceh umpamanya, itu mayoritas Syafi'i. Maka sebagaimana aturan dalam mazhab Syafi'i, nyang lagèe nyan taneupeubuet. Masalah kunut juga demikian. Masalah inoe ya teuh, karena inoe macam-macam na mi, macam-macam na, takbir beuneupatéh lôn. Na ureueng nyang ka leupah saleh, nyan watèe dong agak cikok bacut bunoe. Nyoe ureueng agak meucikok bacut geudong na memang agak meurusan bacut mi meutuah. Payah bacut. Sound system na mic Rohit. Hana? Singoh payah bloe saboh droen. Nyoe hék that. Meusti lagèe nyoe deungoe. Berarti deungoe puyueng, deungoe pat. Na ureueng watèe geudong phon agak cikok bacut. Karena brat that saleh, brat that saleh cikok bacut. Ilôn pernah lôn tanyong, pakon cikok meunoe ilôn watèe neudong. Geupeugah gobnyan tanyoe beuna adab ngon Allah. Nyang ureueng nyan na Aceh, na Aceh ureueng nyan, mazhab laén, mazhab Soekarno nyan. Jadi geudong agak-agak cikok bacut lom. Watèe geutakbir, mazhab Hambali kon, Hanafi kon, Maliki kon, Syafi'i leubeh lom. Pat geupeuduek gobnyan, geutakbir inoe minggu dua. Allahu Akbar. Karena saleh, saleh that bunoe. Lôn tanyong ilôn, pakon inoe neujakôb ilôn, peue atra nyan? Geupeugah gobnyan, geupeugah gobnyan, hanjeuet meunoe takbir Teungku. Kenapa? Kurang sopan, karena tanyoe berhadapan ngon Allah. Geupeugah ilôn, maka jih neujak beuet bak Abu Aceh, bèk bak Abu Lahab. Kiban cara seumayang inoe. Isi perhatikan, isi perhatikan. Andai kata seorang imam, kon imum gampông, kon imum dusun, imum satu malam, lagèe cinta satu malam. Gobnyan bak geuwot-wot keudroe keunan karena watèe geujak agak meutundok bacut, pike gob memang ureueng saleh, padahai hana jiteupeue ureueng salah, hana jiteupeue. Hadir gobnyan u meunasah, keubeutulan Teungku Imum memang hana sakét, cirét geuh. Cirét Teungku Imum karena bunoe na pesta jai that geupajoh masak putéh, cirét nyan. Hana geujak Teungku Imum. Nyang na ka paih saleh bunoe nyan. Geujak jai gobnyan na ieu lé masyarakat. Nyoe sang hi-hi Teungku Imum, daripada tapreh imum tanyoe hana, gobnyan ju keudéh. Teungku, silakan. I gobnyan pih hana tulak sagai, takat jih gobnyan. Watèe geutakbir, nyoe jamaah ramé. Allah. Nyan watèe geujakôb meunan lôn tanyong bak droeneuh, jamaah i likot jiteupeue han ka lheueh geutakbir? Hana jiteupeue karena hinoe sidroe geuh nyang geutakat. Sehingga aneuk miet muda nyang na i likot, imeukeuen-keuen keudroe. Ka geumli, oh pane kuteupeue peue nyang bakée. Keu hana kuteupeue lé peue mazhab gobnyan nyang imum nyan. Ku ikée laén meucut, teuh geudong nyang agak bungkôk meunan lagèe ureueng keuneuk meuninggai meunan. Alèh teuh geutakbir kon ya teuh, ka iteungoh pih nyan pat, hinoe lé peue geujakôb pih hana kuteupeue. Nyan entah ka geumulai, entah hana, hana kuteupeue ikée. Itanyong lé awak sagoe blah deh. Hai, kiban, ka meuli? Hana kuteupeue ikée. Ma kiban cit, ka keu nyoe, tadong-dong lé siat. Man seumayang, bah geuseumayang sidroe. Di Teungku Imum, karena leuzat that geupike gobnyan ramé that peungikot, geutakat laju nyan iftitah lagèe biasa. Watèe trok bak geubaca bismillah, nyang hina agak meurusan bacut mim dua. Rupanya Fatihah, Fatihah kotak gobnyan. Lagèe tanyoe bloe bu-bu kotak keunan. Memang ata kali packing nan, hanjeuet boh leubeh, memang peue nyang kana inan, nyan teuh uet dah. Geubaca jih gobnyan. Geubaca Fatihah pih lagèe jeuet droe geuh. Teuingat watèe trok bak waladhdallin, geudeungoe likot hana ikheun amin awak nyoe goe. Berarti keu sidroe ku seumayang nyoe. Seumayang ju nyan sampai deungon seuleusai ju, sampai seuleusai keu seumayang ju, geungieng ju likot. Awak nyoe likot cukôp teuboh akai nyang meunan idong. Di Teungku Imum bak geungieng ya geubacut. Oh, peue geungieng tilông mah. Kiban han kungieng teuma ikée aliran peue droeneuh nyan. Seumbahyang meuhebat raya, ka hinoe jakôb. Seumbahyang sidroe. Nyoe watèe meugreb ka abéh gara-gara droeneuh, watèe nyoe seumbahyang meuteupeue. Meupeujeuet hana seumbahyang. Pane seumbahyang peue mazhab droeneuh hana jeulaih nyan. Hanjeuet taikot barang goho nyan. Beudôh ya woe ju bèk kutakan teuk. Kheun lé gobnyan bèk, hai bèk, ka po-po keu meusyukum doa lé dua krek jeuet. Hanjeuet. Nyan doa-doa hana jeulaih talakée. Ya woe jih lagée nyoe, jeuet kumeudoa keudroe keu watée. Kheun Nabi, hai kumeudoa lôn, biasa meunyoe lheueh sumbayang hana tom tinggai doa. Dua krek bék leubeh. Lheueh meudoa dua krek, beudôk beurangkat. Geumeudoa gen cukup saleh bak geumeudoa. Neubi beumudah reuseuki kamoe, ya Allah. Neubi reuseuki keu kamoe uroe nyoe ubé seb pajoh uroe nyoe, ya Allah. Singoh-singoh tapike, ya Allah. Ikheun lé aneuk miet muda, ma keu doa, patot keu gasien kée lawét nyoe. Di Teungku Imum han geureumpok, beudôh beurangkat, beudôh, beudôh. Patot gawak kée lawét nyoe kupi hana soe peutaba, nyan doa. Hana can sagai. Nyoe meukeusut nyang peureulée lôn keuneuk peugah mi meutuwah, semua itu butuh ilmu, mandum pakai ileumé. Han meumada ngon meunan-meunan, jeuet tanyoe jeuet taseumayang meunan-meunan. Kon Teungku meutuwah, musibah. Makanya semua itu ada aturan. Rukuk, rukuk. Nyoe rueng geutanyoe, keunoe ngieng mi, mudah-mudahan na tinggai na tajép, tinggai na tanyoe. Nyoe. Nya. Nyoe kon deuh salé rukuk watée tadong, nyoe rueng tanyoe, timang, watée neurukuk, nyan, ka patah meunoe, nyoe neusul bacut. Nya, meududu. Lôn ulang, nyoe watée tadong timang, rukuk sempurna. Meunyoe hana sempurna, deuh roh tanyoe jeuet muncul lam seumayang. Nyoe ka péng gampông pih tanyoe cu, seumayang pih tanyoe pancuri, ka hana jeulaih. Ya. Watée takheun Allahu Akbar, geutanyoe rukuk. Ya, meunan. Neusul bacut. Ha, meududu. Ngieng keunoe. Watée rukuk, jaroe beudeuha. Watée neukôb, nyoe bék meunoe. Nyang beudeuha. Nyang hinan meurumpok pahala sunnah bak tapeurah nyoe. Ka watée tasujud, nyoe tapeurapat. Nyan sunnah leubeh pahala. Rukuk leubeh kureueng meunoe. Ka nyoe, sujud laju. Nyan jeuet. Sehingga watée tasujud nyan, tuleueng tangga Bukét Kaf nyang na likot tanyoe, teusut, imusu ni, treut, treut dua goe. Nyan lancar ni meutuwah. Untuk ngat glah bék keunong kolesterol sampai maté, nyan ingat. Bék tanyoe watée ta-eu udeueng, ta-eu keurupuek muling, han tajeuet pajoh, ikei gob, han pajoh udeueng. Iyo kolesterol gét. Man pat keurupuek muling, ikei teupeu keurupuek muling, tantang gét rubah bak muling teupeu. Gohlom tapajoh, gohlom tapajoh. Maka itu semua, meunyoe peureulée bék keunong kolesterol, nyan dijaga watée rukuk. Beutôi. Karena beunih peunyakét, beunih peunyakét pada makanan. Beunih peunyakét pada makanan tapajoh kan serba somprot lah, nyan, na iboh ubat. Nyan iduek beunih peunyakét bak lipatan nyoe mi. Nyoe. Blah noe. Óh lheueh nyan meu'ah, nyoe bak lipatan nyoe. Nyoe iduek beunih-beunih peunyakét inan. Beunih peunyakét itu akan peukheun menjadi penyumbat bagi saluran darah. Darah itu wab dipompa lé jantong, ditransferlah kepada seluruh saraf nyang na bak tuboh. Bak ulée nyoe meujuta saraf. Dia semuanya membutuhkan transferan darah. Ka, ilewati daripada persimpangan. Kebetulan bak simpang-simpang nyoe na beunih-beunih peunyakét, maka macet darah. Apabila bak macet darah, maka mangén, mangén, mangén saraf. Meunyoe saraf ka mangén, angén nyan akan disedot lé lambong, hinoe meukumat. Maka hinoe dasar keunong peunyakét, itransfer ju iji, keunong ulu hati, penyempitan saraf pinggang, keunong gula darah, keunong asam urat. Tapi nyoe ikei kon kumuka ubak meulayeue mi ikei beujeulaih-jeulaih ilée. Maksud jih teungoh kujelaskan meunoe bék bagaih takeunong peunyakét. Ta-eu aneuk-aneuk geutanyoe 25 uroe nyoe ka keunong kolesterol, ka asam urat, mamèh urat tan sigoe jih. Mamèh ka darah, asam urat, nyan ka hana ilop. Maka ureueng chik lôn nyan neupeurati untuk supaya bék keunong peunyakét. Watée neurukuk nyoe neutulak beuceueng nyoe. Hidrolik nyoe beuceueng nyoe. Ya, ngieng nyoe. Nyang meunoe. Neutulak, neutulak beuteuga. Ya. Tapi bék nyang-nyang meunoe awak seumayang. Karena ini rukuk, rukuk itu apabila geutanyoe sehat, han mupruet tanyoe. Ureueng nyang mupruet nyan biasa jih le uet péng hareuem nyang biasa. Tapi droe-droe nyang mupruet malam nyoe, peulom na neuseuôn kupiah peureuté-peureuté teungku, nyang kadang-kadang droeneuh hana keunong hareuem kan, le that keunong bukhauri kadang-kadang. Kareuna tanyoe meunyoe mupruet, peulom ngon péng hareuem ya, meunyoe raya pruet ngon péng hareuem, nyan dak barang kasoe jeuet. Apakah dia tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh biasa, atau tokoh agama, meunyoe pruet ka leubeh raya geungot péng hareuem, bak geujak meurusan. Nyang meunoe-meunoe meuhu-hu jua. Watée geuseumbayang, itu boleh diperhatikan. Artinya keudroe, watée geuseumbayang, yang seharusnya ruku meunoe. Karena pruet ka raya bunoe, hanjeuet ilée tampueng, ka keu meunoe. Nyang ba meunoe. Neu-eu perhatikan. Oh, nyan peureté-peureté ngot péng hareuem, ya. Ka cieng, ka bulat, ka tarek pruet. Hana sadar-sadar lom. Watée geuseumbayang brat geubacut nyoe. Allah. Karena pruet meutheun, punggong iba u likot. Nyan neukalon watée geuneuk rukuk, mim dua watée geuneuk rukuk brat nyan. Ureuëng uet péng hareuem, watée geuuet, watée geuneuk rukuk, payah geucok ancang-ancang lé. Oh. Nyang meunoe geucok ancang. Nyan rubah ka nukeue sigoe meuneuréng lagée layang singét rajée rubah. Payah geupeutimang lé, payah geupeutimang siblah teuk, bam. Nyan neujak rot likot nyang meunoe, oh, bam, ya, ma keuh. Haram jadah. Keupiah meutangkulok Rabbani, uet hareuem, ha, ku ilong. Lagée hana taturi ureuëng. Kok brat panas kuala lambab nyoe. Sabab keu gob tateupeue peugah. Bék nyan teungku péng hareuem, nyang bék péng hareuem geupeumeularat lé Allah. Tapi droeneuh beusadar, droeneuh mantong geubri udeb lé Allah. Artinya Allah memberikan kesempatan untuk kalian bertobat di jalan Allah. Atra gob neupulang keudeh, ngat ubeut pruet bacut. Jak bak gym nyan, olahraga. Kon ubeut meutamah raya. Olahraga, olahraga, hareuem uet laju. Pajan ubeut? Maka ini adalah peringatan. Mudah-mudahan geutanyoe bersama yang hadir bak malam nyoe kon peureté-peureté pajoh hareuem. Nyang kheun peureté-peureté pajoh hareuem, meunyoe peureté pajoh hareuem, peugét peureté. Nam phom? Nam phom? Nyang lôn peugah sanyoe peureté-peureté pajoh hareuem. Kalau anda ingin mengkonsumsi makanan haram, maka peugét peureté. Peugét ju beuleu-leu na upu. Jak grup-grup ju keunan, peugét jak ju Indonesia. Oh, hebat that Indonesia lôn. Hayeue. Man salah tu, pane salah nu buet ju. Nyang uet pih droeneuh, mai lôn kupeugah sagai ngat sadar. Meunyoe hai tem sadar, ka singoh neuuet lom. Meuseu kali neucok atra gob lhée droe, tamah dua droe teuk. Neuuet ju beujai, neukubah ka keu aneuk peurumoh kubah ju. Tanyoe nyang uroe nyoe teuga teucu-meucu, kita wariskan hasil daripada rampasan uang rakyat, péng gob nyan, tabloe lahan-lahan tanyoe tapeugét aset, sementara saat itu tanyoe tawoe bak Allah. Nyang menikmati aneuk-aneuk geutanyoe hana jiteupeue sapeue nyan. Memang bukan mereka yang dituntut geutanyoe, tapi kan hana warah pikiran tanyoe. Keupeue takorban droe teuh untuk keu aneuk peurumoh? Itanyoe jameun watée hana sapeue na dari yah ma teuh, dari yah ngon ma geutanyoe. Hana sapeue na, itanyoe takireuh keudroe teuh sampai na. Demikian aneuk geutanyoe. Maka deuhlah ureuëng syik bangai nyang kubah harta kepada aneuk meutuah. Bék neujak kubah. Kita ajari kepada mereka. Tapeugah bak awaknyan, "Neuk meutuah, nyoe kupeugah bak kah. Watée ka pajoh bu neuk meutuah, meunyoe hana eungkot bék beungéh keuh, ka tanyong bak yah." Aneuk tanyoe icok bu mi. Watée icok bu, ieu eungkot hana. Ijak bak ma, "Mak, hana eungkot, Mak." Bak yah ka tanyong. "Ayah, hana eungkot." Tanyoe seorang ayah, ini pelajaran ureuëng syik lôn, nyoe pelajaran. Tacok mata kawé, tacok beuneung, tacok goe sikrek. Takheun bak jih, "Neuk, nyang pat mata kawé nyang meutuah, nyang pat beuneung, ha, nyang pat goe, ka ikat nyoe meutuah, ka mita glang ka boh keunoe, ka jak keudeh upaya ka tiek, ka kawé lé. Óh watée meurumpok barô na ngon tapajoh bu ngon eungkot neuk meutuah." Demikianlah pelajaran kepada mereka. Tapeugah bak aneuk, tapeurunoe aneuk meulangu watée gohlom banjir teuka, mi meutuah. "Neuk meutuah, nyoe singoh watée banjir neuk, kon jerigen mantong neuk. Dumpu-dumpu nyang phui-phui nyan jeuet tapeugah keu peulampong, ban jeuet keu peulampong, boh leuping jeuet keu peulampong." Kita kenalkan kepada mereka. Inilah warisan ilmu, mi meutuah, nyang penting that. Bék tapeuturi bak aneuk, "Neuk, nyoe lôn ka tuha neuk meutuah. Ka teupeue yah keuh memang ureuëng kaya kan? Ideh na lampôh, ideh na lampôh, ideh na lampôh, ideh na blang, ideh na blang. Nyan glé ideh neuk meutuah na dua krek. Nyan atra yah keuh. Ka bagi sikrek-krek sapo watée yah ka hana lé." Nyan bangai di ateueh bangai, mi meutuah. Tanyoe droe teuh tatheun droe teuh keu aneuk takubah. Peue urusan? Na wajéb kubah hareuta keu aneuk? Hana wajéb. Wajéb kadar bék maté jih, glah tanggong jaweueb ateueh ureuëng syik. Nyan nyang wajéb. Tanyoe memang hareuta nyan haleue, tanoh nyan haleue, bék kubah keu aneuk. Takubah ubé teumpat duek jeuet, han salah bak agama, leubeh bak nyan untuk apa mereka? Droe teuh payah tapeuglah meularat droe teuh lé peurjalanan tawoe bak Allah. Maka senantiasalah kita jual wakafkan, seudeukahkan, leubeh kureueng mi meutuwah na raseuki bacut, langkah u tanoh suci mi meutuwah. Itulah jalur-jalur yang benar dalam Islam. Makanya, kembali lé geutanyoe mandum, sigohlom talakukan ibadah-ibadah nyang laén, kita introspeksi diri. Ya Allah, bab seumayang lôn ka beutôi, meunyoe ka beutôi, alhamdulillah. Neujak neujak tanyong bak gurée-gurée geutanyoe. Óh lheueh nyan mi bunoe na lôn peugah, watée tasujud, jaroe geuyue peurapat, itu sunnah. Ka, watée tasyahud, tasyahud akhir mi meutuwah. Óh lheueh nyan watée tabi saleuem. Watée tabi saleuem, kebiasaan kita itu memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Matullah keunoe. Meunan cit ladeh, "Assalamualaikum warahmatullah." Hana meuteumé pahala, salah tidak? Salah tidak, tapi tidak ada pahala. Karena sunnahnya demikian. Meunoe. "Assalamualaikum." Kum keunoe. Kum keunoe. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi," nyan meurumpok pahala mi meutuwah nyang paleng lôn keuneuk peugah. Maka sunnah-sunnah di dalam salat itu kita jaga mi. Tajaga ureuëng syik lôn. Untuk apa? Apabila na terjadi cupa, lecet atau kurang dalam rukun-rukun yang tanyoe kerjakan di dalam salat, mudah-mudahan adalah untuk tatempe kesalahan atau kekurangan-kekurangan nyan mi, supaya terdapat kesempurnaan dalam mengerjakan, baik itu secara rukun ataupun syarat dalam ibadah salat, supaya sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang pertama mi. Yang kedua, tanggung jawab geutanyoe bukan hanya tingkat geutanyoe mantong mi meutuwah. Trok bak aneuëk geutanggong jaweueb seumayang. Tapi geutanyoe mudah-mudah kehidupan tidak. Kehidupan nyoe geupeutanggong jaweueb oleh Allah Subhanahu wa Taala mi. Bak aneuëk pun geupeutanggong jaweueb. Takheun lé geutanyoe, "Alah aneuëk ka itanggong keudroe, pulom jih ka glah bak balek." Sigohlom geutanyoe berbicara tentang balek, mari kita review balik ke belakang. Artinya, geuyue lé lam agama itu diperintahkan seorang orang tua itu wajib memerintahkan anaknya, mengajari anaknya salat pada umur 5 tahun mi. Umu 5 thon geuyue peurunoe aneuëk seumayang. Umu 6 thon yaitu mi meutuwah geuyue peubuet. Umu 7 thon geuyue poh. Umu 11 thon mi geuyue poh kadar iteubiet darah. Kadar. Kon geuyue poh sampai iteubiet darah. Bék salah muphom. Kon sampai kadar iteubiet darah. Arti jih bubit-bit tapoh mi meutuwah mi hai tem seumayang. Brat that tanggong jaweueb mi. Maka meunyoe nyan ka lheueh talaksanakan sehingga hana kemampuan kita untuk mendidik mereka, ada alternatif terakhir, yaitu hantarkan mereka pada balai pengajian atau dayah-dayah. Kita bukan mengharapkan mereka sampai jadi orang alim. Oh, meusti teukeudi hana malem. Tanyoe kon tatuntut jih beumalem. Karena dalam agama, yak beuet wajib. Malem hana wajib, Teungku meutuwah. Malem hana wajib, nyang wajib tuntut ileumé Allah. Maka watée tanyoe tajok aneuëk bak dayah, tajok aneuëk bak balai beuet, harapan kita, walau han malem, kira-kira seumbahyang limong singoh ka idong bak até aneuëk tanyoe, ka meumada mi. Nyan utama sekali masalah ibadah salat, tanggong jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lheueh ateueh tanyoe ateueh aneuëk. Mi, neupeugah lam kitab, lam kitab geupeugah. Geutanyoe bak uroe kiamat apabila lôn neuk lakée kipah angén ka lheueh beugai panitia meunoe hana kipah ka han jeuet lakée. Suum, panas. Tapi hana peue, meunyoe brat sateuk iteubiet ruoh lôn, berarti sateuk geupeutrön ujeuen lé Allah Taala. Meunyoe peureulée bék ujeuen, keu beuna kipah, ka habéh urusan. Ka meunyoe memang hana pih hana masalah cit. Mi meutuwah, neusimak bacut teuk mi. Watée tanyoe singoh di blang padang mahsyar di uroe akhirat mi meutuwah. Nyan watée geupeuriksa amal ibadah geutanyoe. Geupeuriksa mi. Ternyata geutanyoe le that amal keubajikan. Geupeurintah lé Allah untuk tamong syeuruga. Aneuëk ngon peurumoh geutanyoe, ayah. Aneuëk ngon peurumoh geutanyoe dari keujauhan. "Ya Allah, bék ilée neubi tamong ayah kamoe. Neuhôi ilée, ya Allah, bék ilée, bék ilée." Awak nyoe ka jiteupeue. Karena geukeulompok-keulompok nyoe peureuté-peureuté tamong nuraka keunoe, nyoe peureuté-peureuté keunoe, nyoe meukeulumpok-keulompok ju. Protes mi. Lam kitab hana lôn ubah bahasa nyan. Bék neupiké enteuk ilôn jeuet lôn ubah-ubah bahasa lôn peutakot-takot droeneuh. Meunyoe singoh neutanyong mi neujak bak lôn, lôn peuleumah nyang pat kitab. Geupeugah lam kitab nyan mi meutuwah. Geutanyong lé peurumoh geutanyoe. Peurumoh ngon aneuëk geutanyoe jituntut bak Allah. "Ya Allah, pakon yah kamoe neupeuleupah keudeh? Dan kamoe nyoe berada pada posisi ureuëng-ureuëng yang akan dilemparkan dalam neraka. Kenapa ayah kami Engkau selamatkan dan Engkau berikan jalan ke dalam syurga?" Neujaweueb, Nyoe adalah ureuëng nyang mengejar amal kebajikan. Wajar, hana desya. Bandum dari segi-segi dosa-dosa kecil sudah diampunkan, maka layaklah untuk tamong syurga. Ituntut lé peurumoh ngon aneuëk. Bagaimana dengan kami? Gata-gata ureuëng kheun keu gob, ureuëng upat gob, ureuëng tinggai seumayang, ureuëng han tem jak beuet, maka layaknya dalam neraka. Ijaweueb lé aneuëk ngon peurumoh bak watée nyan, "Ya Allah, lôn selaku istri gobnyan, tidak pernah dia melarang saya untuk bék tôb aurat. Lôn watée lôn peugah aurat hana pernah geutam lé gobnyan. Lôn watée hana lôn jak beuet hana pernah geutam lé gobnyan. Peue nyang lôn peubuet suatu kesalahan dalam syariat, tidak pernah ditegur oleh suami saya." Aneuk dikheun lé aneuëk, "Lôn lagée nyan cit, ya Allah. Watée lôn teubiet malam, lôn jak maén judi keudroe, lôn hoya lôn jak, lôn jieb minuman, lôn minong bak watée nyan. Tidak pernah dia bertanya, 'Pane tawoe neuk, bék tapeubuet sesuatu.' Hana pernah, ya Allah. Maka, ya Allah, meunyoe lagée-lagée nyoe, ya Allah, coba tanyakan bak si GAM nyoe." Nyan kalimat hana lôn ubah. "Nyoe bak si GAM nyoe neutanyong, ya Allah. Keu tanyoe, ayah, keu tanyoe agam." Idéh di hadapan Allah dan para malaikat, peurumoh ngon aneuëk geutanyoe, peue treuk kheun, "Ya Allah, bak si GAM nyoe neutanyong." Cukôp icah bak watée nyan, tapi hana lé icah. Maka meunyoe taneuk peudijé droe nyoe hinoe mi meutuwah. Taneuk banteng, taneuk support, taneuk aja, taneuk didik mereka di dunia. Kenapa? Bék sampai singoh menghambat perjalanan geutanyoe menuju syurga hanya karena kurang perhatian geutanyoe kepada istri dan anak-anak kita. Inilah peringatan kepada geutanyoe bersama nibak malam nyoe. Mudah-mudahan mi meutuwah, apa yang telah kita kerjakan beumeureumpok syafaat nantinya di yaumil mahsyar, yaitu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi perjuangan luar biasa mi meutuwah. Tapeugét perayaan Maulid lagée nyoe, harapan geutanyoe dan neuniet mi meutuwah, neuniet. Karena sebisa mungkin peue nyang jeuet takeureuja, takeureuja untuk geutanyoe tasumbangkan apa saja untuk saudara kita. Nyoe bunoe neumeuseudeukah, malam nyoe neuteubiet keunoe neujak deungoe dakwah. Neuniet, "Ya Allah, pahala kamoe bak malam nyoe kamoe kirém keudéh u Palestina." Itu juga boleh. Jeuet. Nyang baroesa ka ipo jih sineuk pui keu roket u Libanon. U Libanon rot sineuk paih ateueh pung pos TNI, Tentara Nasional Indonesia. Anco mi meutuwah. Dari teumpat gudang likot nyan anco keunong roket sineuk. Mampu neupeugah nyan Teungku, iya lôn takot rot keunoe mi meutuwah. Maka jih, tiep uroe malam, watée neumeuseulaweuet keu Rasulullah, itu luar biasa. Nyan di Libanon, Libanon, bèk lé teupat lé, bèk hai that ubah. Lebanon nyan nan teupat. Nyan neuteubiet keunan ka meurumpok galon. Kan kalau lôn peugah, lôn kupeugah neuteubiet keunan meurumpok galon. Hinan mi meutuwah ada peristiwa. Libanon nyan luar biasa antusias kecintaan mereka kepada Rasulullah. Karena imbang-imbang geutanyoe, karena kan mayoritas Muslim. Ureuëng Islam mi meutuwah. Cuma perayaan Maulid sagai agak sedikit berbeda ngon geutanyoe. Agak sedikit berbeda. Meunyoe bak geutanyoe mungkin secara umum kan, mandum-mandum bisa diikuti dari semua khalayak masyarakat. Tapi di Libanon luar biasa. Di Libanon, di teungoh-teungoh kota nyan na saboh masjid, mi meutuwah, ubé raya masjid. Ubé raya masjid. Ipeugét peringatan Maulid paih 12 Rabiul Awal. Nyan militer-militer Libanon, mandum pakai pakaian seragam, pakai baret, ipeutari boh cilak mi meutuwah, ipeutari droe mandum. Senjata-senjata nyan meunyoe bahasa geutanyoe, tapeureuti ôn, nyang peureuti ôn, nyang ban seumangat bak uroe ha, uroe 12 Rabiul Awal. Idong seukeulileng meuseujid nyan, lagée peue kheun, lagée ubat jamok mi meutuwah, nyang meunoe. Nya raya, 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 raya. Meuseujid deungoe. Nyan beudé dikeue teupeu watée mi meutuwah. Imeuseulaweuet dari dalam meuseujid, teuntra di luwa, dan ubena khalayak masyarakat mandum hadir bak meuseujid nyan mi meutuwah. Makanan meulimpah ruah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Leungoe mi meutuwah, leungoe meuseujid, leungoe i luwa mandum cukôp kompak mi. Watée ka abéh ureuëng nyoe ka teubiet ru'uh-ru'uh mi seumangat that nyan, sang-sang mi meutuwah Rasulullah di hadapan mereka nyan ban antusias, seumangat that. I dalam lagée nyan aneuk miet, ureuëng inong miet, tapi kan lagée bak geutanyoe ureuëng inong jak bak mulod. Tapi idéh hana, ureueng inong na teumpat droe idéh saboh teumpat, hana meujampu lawok inan mi meutuah. Nyan jisiap-siap ju. Budé watèe. Peuleueh, watèe na komando, si na komando sigoe. Peuleueh budé mi meutuah, prang ubena aneuk budé peuleueh mandum watèe. Nyan untuk peringatan Maulid Nabi. Watèe mandum. Pakon? Iran uroe nyoe budé pura-pura teukeujot. Lam darurat göt teungeut droe ngon budé. Ka, watèe peuleueh watèe mandum, nyan teukeudi Allah, nyoe kok carông, cukup carông, teukeudi Allah mi meutuah. Nyoe i sampéng blah noe. I sampéng meuseujid na rumoh Nasrani saboh. Rumoh Nasrani nyan hana lé lakoe, gobnyan ngon aneuk tok, aneuk miet ubeut saboh. Aneuk miet ubeut watèe kalon ureueng ramé-ramé keu kôb galak. Nasrani nyan ureueng paleng benci keupada Nabi Muhammad. Asai ka geupeuduek upacara peringatan Maulid Nabi, nyan ka pép-pép di mak jih nyan. Ha? Seorang ibu Nasrani nyang meupép-pép uroe malam hana. Karena karu, siang malam itu berselawat, selalu udép mi meutuah. Seolah-olah watèe takalon dari jiôh, semacam ada pancaran cahaya bak teumpat nyan mi meutuah. Nyang ban leungoe gobnyan meuseulaweuet uroe malam keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keuh aneuk budé bunoe mi, watèe ipo keudéh watèe. Seolah-olah, nyoe analisa kita manusia kan. Perintah Allah kepada malaikat, geuyue peusé beu. Sam geupeusé sineuk aneuk budé. Rot ateueh tampông rumoh Nasrani bunoe. Buco seng, buco loteng, rot aneuk budé nyan, keunong ulèe aneuk manyak ubeut aneuk Nasrani nyan. Beukah ulèe. Ubé-bé raya aneuk budé nyan. Lagèe nyan rot keunong teuhah, ilé darah meusaboh. Reubah aneuk miet meutuah nyan. Ikalon teuk lé ma, meupép-pép di gobnyan. Nyoe meunoe keujadian. Hebat that kah Muhammad, ah? Hai Muhammad, di mana kamu berada? Tidak kamu lihat hari ini dengan perayaan ke hari kelahiranmu, apa yang terjadi pada anakku? Bersimbah darah. Apakah ini yang dinamakan engkau sebagai nabi dan rasul Allah? Meupép-pép mi meutuah. Geucok aneuk manyak nyan geutingku mi, darah meudrop-drop idéh. U teungoh-teungoh pasukan prang nyan lam meuseujid idéh, geudong bak pintoe. Saksikanlah, wahai kaum muslimin, inikah namanya berkah ataupun syafaat ataupun nikmat yang datang menyambut yaitu hari kelahiran Muhammad? Kalian lihat apa yang terjadi pada anakku. Kana tangieng lé awak kah? Aneuk lôn bersimbah darah. Mana yang kalian katakan Muhammad itu rahmat bagi sekalian alam? Teudong ureueng mi mandum. Teukalon aneuk manyak mi meutuah, nyoe lidah nyang na mèt-mèt mi, mata hana deuh lé, ulèe beukah dua, darah kôb jai, utak ka meugantung mi meunoe, keuneuk rot teuk mi, geutampung lé mak. Mandum ureueng meudrop-drop ie mata, tapi seulawat keupada Rasulullah teutap dikumandangkan. Teutap ureueng geuteungoh geumeuseulaweuet nyan hana geudong, tapi dalam tahe geukalon aneuk manyak meutuah nyan. Di mak aneuk miet nyoe sabe-sabe, "Di mana engkau Muhammad? Di mana engkau Muhammad? Jangan engkau lepas tangan, tanggung jawab atas kejadian anakku." Sabe-sabe nyan bak babah. Ka keuh bak watèe nyan mi meutuah, ijak militer-militer Libanon meupadum droe lakèe idin bak ibu nyan bèk pép-pép that, icok aneuk manyak nyan, jak peuplueng lah bak puskesmas. Rupanya watèe ipeuplueng bak puskesmas mi meutuah, karena kendaraan laén memang ka ditôb moto-moto hanjeuet na, ngon Honda payah peuplueng mi meutuah. Watèe ipeuplueng ngon Honda lewat daripada perkotaan, tuwoe ipakèk helm, ka ipicrok lé aneuk asèe neugara ju ureueng silôn. Iteumé picrok lé aneuk asèe, karena uroe nyoe hék that ka. Lam kota ka meulé ipicrok ureueng. I Libanon ipicrok ureueng keu meutuah. Ka keuh awak nyoe hana tuho lé peuplueng watèe nyan. Karena hana lé peraturan, semua orang ingin berkuasa. Ban-ban nyang galak até peugöt laju, karena nanggroe ma ka awak ka peugöt laju hana upeue. Ka preh watèe lé rudal Israel teungoh batang kurak ma keuh barô ka rasa awak ka. Nyan lagèe nyan mi meutuah, rot kota ineuk jak, hidi jeuet takot ipicrok. Hôi keuneuk awak nyoe, cari jalan-jalan tikoh, icok jalan tikoh, troh bak puskesmas. Rupanya troh keudéh awak nyoe teungoh mè-mè HP keudroe. Kheun lé teuntra nyoe, "Peue awak ka hana keureuja laén lé?" "Kon, Pak, meunyoe lagèe nyoe kondisi ureueng sakét, kami kewalahan, hana tu'oh tampung, Pak, karena peralatan di sini kurang maksimal, kureueng gèt." "Han sép. Teuma ho kamoe jak, ayo." "Meunyoe jeuet neupeuplueng ju bak rumoh sakét kabupaten lah, rumoh sakét besar." "Meukiban cara, ayo?" Dipeugah, "Ayo, ayo, nyan pat na moto kamoe. Tapi keudéh rot neujak, rot jalan Bladé itu akan, peue kheun na jalan pintas untuk menuju rumoh sakét mi." Neukalon keajaiban nyang luar biasa mi. Watèe neupeuplueng keudéh, tiba-tiba mak aneuk miet nyoe, ibu nyang Nasrani nyoe, geuikuti. Trok geukeunan bak puskesmas. Ban geu-eu aneuk geuh hana mèt-mèt lé mi meutuah. Gobnyan ka na firasat bahwa aneuk lôn ka maté. Aneuk lôn ka maté. Watée keuneuk peuék bak ambulan, keuneuk ba bak rumoh sakét kabupaten, ka ipeuék lam ambulan, geukheun lé mak nyan, "Pak, bék lé neuba aneuk lôn, Pak. Karena menurut pandangan saya, mungkin umurnya sudah tidak tertolong, Pak." Tapi yakin, militer-militer Libanon nyan yakin bahwa anak ini masih ada. Mantong na aneuk nyoe. Watée geumueng meunan, meunyum meudeuet-deuet bak rueng nyoe, artinya mantong na nyawöng. Ka? Peugah, "Bu, neuék ju keunoe, Bu. Nanti kita pastikan sampai di rumah sakit, kita pastikan, Bu." Geuék teuk mak. Trok keudék bak rumoh sakét mi meutuah. Icok aneuk manyak nyoe ipeutamong dalam. Ipasang seulang, ipasang peue nyang geuh alat-alat nyan, ipeutamong ju bak ruang ICU. Idéh teungoh ipeuriksa. Ibu, iyue preh di luwa. Ibu nyan preh luwa. I luwa teungoh geuduek nyan geubayangkan, "I Muhammad nyoe harus itanggong jaweueb. Muhammad harus bertanggung jawab atas kejadian hari ini yang menimpa anak saya." Sabe-sabe nyan bak abah geuh. Asai trok ureuëng jak peugah, "Bu, bagaimana kondisi anak ibu?" "Muhammad harus tanggung jawab. Apapun ceritanya, nyoe han kupeuleueh nyoe." Nyang ikheun lé ibu Nasrani nyan. Teungoh pepem-pepem, idéh ban geutangani lé dokto. Kheun lé dokto spesialis. Ikheun lé perawat, "Dok, ka gasé ulée hana lé." "Meukiban cara, Dok?" "Pacok ju kapeutamong keudéh bak ruang tu. Bék lé kapeugah bak mak jih. Bék kapeugah bak mak jih bahwa ini sudah out, arti jih hana lé harapan." "Meukiban, Dok?" "Bék katôb muka. Kacok aneuk manyak nyan kapeutamong keudéh lé. Watée ka trok lam kamba, baru katôb. Babah watée tapeulewat teuk keu ma jih, bék teupeue, piké teuk ka maté, geuseurang tanyoe lom. Ha? Meukeue Muhammad saja nyang ka hana lé ka wafeuet, nyan dum beungéh geuh. Tanyoe nyang na ikeue takot abéh tinoe. Meukiban cara, Dok?" "Kapeutamong ju ilée lam kamba keudéh. Ka trok keudéh lam kamba, baru katôb." Geuhu ju inan. Geubeudôh mak geukalon aneuk, memang ka pucat ni, ka pucat. Yakin geuh ju di mak aneuk miet nyoe, aneuk lôn hana lé. Ilewat jih peutamong ju lam kamba keudéh. Trok lam kamba mi meutuah. Itarek ija nyan itôb watée. Ija nyan meusilak keudroe mi meutuah. Ikheun lé perawat nyan kan. Gawat that keujadian. Itôb lom mi meutuah. Meusilak lom keudroe. Yo i perawat nyan. Isurot, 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 iteubiet. Tuwoe itôb pintoe. Tuwoe itôb pintoe. Iteubiet laju jih. Karena keujadian meusilak kafan nyoe, meuhai jeuet teupeugah bak mak. Di mak aneuk manyak nyan i luwa teungoh ipreh kabar bagaimana kelanjutan, yaitu tentang aneuk geuh nyan. Preh suster nyan. Suster nyan dari teubiet nyan keudéh keu ipeugah jih. Ibu nyan inoe geupreh. Tiba-tiba geupike lé dokto spesialis bunoe, ata nyoe ka lheueh geupeugah lé suster. Dokto nyan lagak that teungoh geujak keunan, geupike hana lé geutanyong sapeue kan, geujak di dokto keunan rot. Ibeudôh ju mak nyoe. "Dok, bagaimana anak saya, Dok?" "Hai peue lom aneuk bunoe kon ka lheueh iba keunoe di dalam ruang." "Bagaimana, Dok? Bisa tertolong, Dok?" "Nanti jawabannya Ibu lihat sendiri saja." Nyan teungoh peugah-peugah nyan ureuëng silôn. Ka meutamah palak geuh. "Dok, katakan yang sebenarnya, anak saya bisa ditolong tidak?" Dijaweueb. Meunoe mantong. Aneuk droen kan ka tamong lam kamba kan? Neutamong lé. Neutamong nyak eu keudroe. Nanti anda bisa mengambil kesimpulan sendiri. Tamong ju mak nyan ureuëng silôn ngon até meugudu-gudu mi. Ban geudong bak pintoe, geukalon ateueh teumpat éh, aneuk manyak meutuwah nyan teungoh iduek teungoh ikhém. "Mak!" Nyang meunoe ijok jaroe. Soe han hireuen? Pulumpo lam até mak éh. Nyoe aneh. Ka iduek. Nyan beukah ulée hana lé. Geutamong teuk mak éh. "Haya, pulông teungoh kumeulumpo?" "Tidak, Ibu. Ibu tidak sedang bermimpi. Wahai Ibu, ketahuilah, ini adalah satu keajaiban, Ibu. Watée lôn bunoe meupeutamong keunoe, lôn thée. Lôn thée. Hanya saya, lôn hanjeuet lôn peugah sapeue, mak. Ha, watée lôn thée nyan, tiba-tiba deuh lôn kalon trok sidroe peumuda nyang cukup tampan, mak. Cukup lagak nan, nyan hié peumuda nyan. Bak wajah ibeudôh cahya, mak. Itamong keunoe, mak. Igusuk-gusuk bak ulée lôn lagée nyoe, mak. Watée keunong jaroe peumuda nyan bak ulée lôn, seolah-olah lagée keunong ié éh, sejuk, mak. Nyang lôn rasakan, darah nyang begitu bercucuran bak mata, bak muka, bak takue dan bak badan lôn, mak. Darah nyan isurot mandum, mak. Isurot itamong lom keunoe bak ulée lôn, mak. Ulée lôn lagée ureuëng tutôp pintoe sarat. Krap, krap, inoe. Tapi lôn hana lôn rasa sakét, mak. Tiba-tiba, mak, lôn kalon hana lé rasa sakét, lôn mat, ulée lôn ka lagée biasa. Lôn tanyong, mak, soe gata, hai peumuda? Siapa engkau, wahai abangku? Soe droeneuh? Ana Muhammad Rasulullah, Muhammad khataman nabiyyin. Lôn keuh Muhammad, peunutôp daripada seukalian nabi, hai aneuk meutuwah. Teungoh lagak-lagak that geukalon. Mak ih geupike aneuk geuh peue ka hana warah, ka keusetanan, peue trai. Mak jih teumakot. Watée neuk teubiet mak ih, "Mak, bék neuteubiet, mak. Mak, bék neuteubiet. Neutôp pintoe, mak, neutôp pintoe, mak, meutajam. Mak, bék neuteubiet droeneuh, wahai tuanku Muhammad, jangan keluar, Muhammad, jangan keluar, jangan keluar, Muhammad." Di mak ih meutamah teumakot, "Yoh ju pakon aneuk lôn meunoe? Dokto, pakon aneuk lôn, dokto?" Ban trok dokto, dokto teudong nafah. Subhanallah, kejadian yang luar biasa. Peue terjadi? Aneuk miet nyoe dijelaskan kembali, mi meutuwah, sampai dokto pun bersujud dan bersyukur kepada Allah bahwa bak rumoh sakét beliau kedatangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neubayangkan, mi meutuwah, maka jih bék ragu tameukhauri keu pang ulée teuh. Beubeutôi-beutôi, mi meutuwah. Nyang neukalon aneuk Nasrani, mi, dinyatakan di hadapan ibu dan di hadapan dokto, "Ibu, jangan lagi engkau menghardik Muhammad Rasul Allah. Hari ini saya bersaksi, wahai ibu, tiada Tuhan selain Allah yang wajib kita sembah, dan Muhammad itu adalah utusannya Allah." Geupeugah mak ih, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geupeugah dokto ureuëng syik lôn, mandum ureuëng nyoe geumeudoa dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Demikianlah mi kesungguhan hati, dasar cinta geutanyoe kepada Nabi geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah geutanyoe khawatir dan syok hati teuh. Apapun bisa terjadi, mi meutuwah, dan banyak perihal-perihal lain, mi meutuwah. Langsung-langsung kejadian. Ada yang langsung melihat Rasulullah lewat, mi. Itu menurut keberkahan sidroe-droe ureuëng. Bék tapeugah nyan ruh dan sebagainya. Peue nyang deuh ka keu nyan, karena Iblih han jeuet jipeurupa droe kepada tuboh mulia, yaitu kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Cuman droeneuh bak malam nyoe, ka lheueh neudeungoe kisah aneuk Nasrani beukah ulée bak uroe Maulud. Trok Nabi geugusuk, meukeumat lom ulée. Singoh bak uroe Maulud, keubeutulan teungoh neupeusieng muloh, teungoh neutot muloh, icok muloh lé aneuk droeneuh bak plueng, neukham di bak ulée ngon parang. Kheun lé peurumoh droeneuh, "Keupeue neutak aneuk?" "Hana peue, sateue troh Nabi geujak sambong." Preh di droeneuh sampai seupôt, paléng seumiyueb seupôt nyan. Jadi salah, itu persepsi-persepsi lagée nyan bék taciptakan keudroe teuh. Karena dasar hinoe bék na keraguan. Ragu nyoe keuh nyang menghalangi geutanyoe terwujudnya sesuatu apa yang kita inginkan. Itu terhalang karena ragu. Tapi meunyoe yakin, insya Allah. Maka yang selanjutnya mi, meunyoe yakin, apapun kita kerjakan, pasti mi meutuwah. Yang terakhir, apabila ka tatem khanduri maulid dasar kecintaan kepada Rasulullah, sisihkan sedikit harta geutanyoe, sumbangkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Bék ie neukabeh harta mi meutuwah. Karena takalon yaitu sejarah daripada Rabi'ah Al-Adawiyah. Yakin Allah berjanji sedekah saboh dua geubalah. Ya Rabi'ah Al-Adawiyah yakin kepada Allah mi meutuwah, yakin. Maka ubena na harta geukumpolkan lé Rabi'ah, geuba keudeh u pasai Madinah. U pasai Madinah keudeh. Geu-eu ureuëng tuha sidroe nyang layak untuk menerima sedekah. Neuhôi lé Rabi'ah, "Pak, sini, Pak. Keunoe, Pak." "Peue na, Rabi'ah?" "Nyoe pat sedekah lôn keu droeneuh, Pak." Geukalon lé bapak nyan, "Le that goe, Rabi'ah. Saya yakin kepada janji Allah. Allah geumeujanji mita sedekah saboh dua geubalah. Tapi ubena harta ka lheueh lôn kumpolkan sebanyak 10 boh harta lôn. Maka lôn peusapat 10 boh, insya Allah nanti dibalas oleh Allah menjadi 20 gandaan." Nyan ureuëng-ureuëng di sampéng ureuëng-ureuëng kaya nyan mandum ragu, geukheun, "Ma Rabi'ah, ék nyoe kan? Lôn yakin kepada Allah." Ka yakin-yakin, nyan lheueh ka jok sapu tan tinggai di paki nyan. "Lôn yakin kepada Allah. Allah hana ingkar janji." Na sidroe ureuëng karena ragu-ragu, "Rabi'ah, ka patéh lôn kaweuek dua boh. Nyan harta ka 10 boh kan? Ban 10 boh kaba kan? Ka patéh lôn kaweuek dua boh." "Man keupeue?" "Meunyoe teukeudi enteuk hana laén, keu na dua boh nyan. 10 ban 10 ka peuduek inan kan? Meunyoe hana laén, peue kapajoh?" "Allah hana ubah janji." Sabe-sabe nyan. "Allah hana ubah janji." Jeuem ka poh 10 mi. Gobnyan ka lheueh geumeusyedekah. Ka poh 10. Trok lé ureuëng laén. Nyang keu Iblih. Hayeue that Iblih kan? Rabi'ah. Ka lakée pulang ju dua boh. Patéh lôn keu pangkai, ka lakée pulang ju. Nyoe jeuem ka poh 11. Poh 3 teuk hana lé ureuëng. Nyan teukeudi hana ureuëng jak jok tu paki. Lôn yakin Allah han gubah janji. Mantong ata sot hai Rabi'ah. Ih, gob-gob tapeurunoe kah, tasot lom, tasot lom. Kupeugah sayang ku keu kah, bèk teuka lakée talông. Hana lé peue pajoh, neubi hareuta BO, nyang bunoe ka lakée seudeukah, lakée pulang meutajam dua, lakée pulang. Kheun lé Rabi'ah, lôn yakin keupada Allah. Ka lheueh, ureuëng nyoe geunonton ramé-ramé. Ureuëng nyang peugah bunoe yue weuek, yue weuek, geunonton ramé-ramé. Trok ureuëng kaya mi, ubah kaya ureuëng, gubah hareuta. Geumeuseudeukah u aneuk sapo. Watée geujok keu Rabi'ah, ureuëng nyoe mandum geunonton. Peuet neuk. Kheun lé awak nyoe, cok 20, cok. Ka lheueh kupeugah. Jok dua, 10, harapan beumeuteumé 20, ha? Nyang peuet cok. Lôn yakin keupada Allah, han gubah janji Allah. Nyan, nyang peuet nyan peue? Nyoe peuet nyoe kon raseuki lôn. Maka jih bèk lôn cok, kareuna kon raseuki lôn. Meunyoe raseuki lôn, teutab lagée nyang ka geupeugah lé Allah. Meunyoe tajok saboh dua, meunyoe tajok 10, 20. Meunyoe kon 20, berarti kon raseuki lôn. Geuhôi ureuëng laén. Pak, keunoe, Pak. Keunoe ilée. Idon dari bunoe beungoh na ureuëng jok seudeukah kah? Gohlom. Nyang pat cok peuet boh. Geucok ju lé bapak nyan, raseuki dak geuwoe ju. Ikheun lé awak laén. Alah, hai Rabi'ah. Keu nyang kana nyan ju ilée tateumok, nyan tapeuet tan teuk. Meunyoe ikée bunoe hana kuat pike lé nyang 20 peuet nyang kucok beutôi kuwoe ikée. Singoh-singoh tapike. Lôn teutab yakin keupada janji Allah. Allah han gubah janji. Ka poh 3, seupôt. 2 jeuem teuk ka seupôt, ka lewat asa. Kheun lé ureuëng sidroe. Rabi'ah, sayang-sayang ku droe kan. Cok ata bak droe ku empat limong jak woe keudeh lé. Lôn han kuwoe. Karena saya yakin janji Allah dan pasti geubalah keu lôn nyan, pasti. Bèk lé tapasti-pasti, hai Rabi'ah, jeuem ka poh 4. Ha, 2 jeuem teuk keuneuk mugreb, han tacok nyoe. Han. Lôn yakin keupada Allah. Bit-bit yakin mi meutuah. 5.30 trok ureuëng sidroe geuba hareuta geuh, ka lheueh geubungkôh-bungkôh, 20 boh bungkôh. Dan han droe geujok keu ureuëng laén. Han droe geujok nyang pat seudeukah lôn hana. Langsong geujak paih bak teumpat duek Rabi'ah. Nyang pat Rabi'ah seudeukah lôn. Geubuka lé Rabi'ah geuitong. Paih 20 boh. Geubuka, geupeuleumah bak ureuëng nyang meudong. Keunoe jak. Keunoe. Nyang neukalon janji Allah 20. Kheun lé awak nyoe. Bibi. Bibi 20, bibi. Kèe singoh beungoh bawai kujak, ubena hareuta keuneuk boh meuduk. Nyan hana peue neuteh deungon dua. Karena tanyoe deuh ata nyan, nyan. Kon karena yakin bahwa Allah geupeutroe janji. Karena yakin deuh geubalah 20. Makanya mandum nyan beuyakin bak até ureuëng syiek lôn. Até geutanyoe geubri lé Allah adalah untuk beuyakin, tazan, taiktikeuet bahwa sesuatu itu datang daripada Allah itu yang baik-baik. Bahkan meunyoe gohlom geutanyoe taiktikeuet Allah nyan gét mi meutuah, mantong berprasangka brok kepada Allah, nyan han geupeumaté lé tanyoe lé Allah. Nauzubillah. Beugét zan tanyoe keu Allah. Apapun yang datang daripada Allah, itulah yang baik. Makanya harta yang na bak geutanyoe, sisihkan dan tempatkan, yaitu pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe memang nyan atra gob, pulang. Karena geutanyoe geuyue taubat daripada segala hal mi meutuah, daripada ucapan, perbuatan, bahkan termasuk kepada harta. Karena harta pada akhirnya akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana engkau dapatkan? Pane kah harta nyoe dan ke mana engkau belanjakan? Itu akan ditanya oleh Allah. Mumpung geutanyoe mantong neubi udeb lé Allah, sadarlah geutanyoe, wahai tokoh-tokoh, wahai masyarakat pada umumnya, terutama lôn yang menyampaikan, sadarlah, jika pada harta geutanyoe ada hak orang lain, maka selesaikanlah sebelum ajal datang menjemput geutanyoe mi meutuah. Singoh hanjeuet tapeugah lé di hadapan Allah, dosa yang pernah kita kerjakan. Wajar, kita manusia biasa, wajar. Tapi jangan sampai kekurangajaran berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hinoe i donya, ka lheueh tapeugét masalah, ka lheueh tapeugét dosa. Tanyoe manusia memang tempat dosa. Beuôk saran lôn kepada hadirin semuanya. Geutanyoe keu gurée, keu gurée hanjeuet fanatik, Ibu. Geutanyoe keu gurée hanjeuet fanatik, itu neuingat. Meuseu keu ulama jeuet, hanjeuet. Fanatik itu kepada tiga hal. Nyoe neuingat mi meutuah. Yang pertama fanatik kepada Allah, kedua fanatik kepada Rasulullah, yang ketiga fanatik kepada agama. Selebihnya haram hukumnya fanatik. Itu ingat. Bèk droeneuh meunyoe gurèe salah, hanjeuet salah. Karena mufhum fanatik hanjeuet salah. Adak dum ék salah teutap beutôi. Nyan fanatik geukheun. Maka han sah kepada selain yang tiga. Kepada Allah, Rasulullah, dan kepada agama, mi meutuah. Laén mandum salah, tempat salah dan tempat dosa. Meunan kata Rasulullah, "Kullu bani Adam khata'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khata'ina tawwabun." Dan setiap seuneugot-neugot orang yang berdosa segera mengakui kesalahan mereka dan dosa mereka, dan segeralah kembali bertobat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapan geutanyoe bersama, mi, dengan adanya momentum kita peugöt perayaan Maulid bak malam nyoe adalah bentuk kesadaran daripada tausiah, ceramah, atau isi-isi agama yang disampaikan guru-guru kita, buatlah semacam perubahan, tapeugöt semacam perbendaharaan ilmu untuk mengintrospeksi diri, untuk berkaca, "Ya Allah, sejauh mana ka lôn peubuet desya? Ya Allah, sebesar apa sudah maksiat yang saya kerjakan?" Segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Allah. Syarat taubat itu tetap tiga, mi meutuah. Syarat taubat tiga. Neuingat, meunyoe hana meusaboh pih, atau na sineuk dua neuk hana, gohlom geukira taubat. Beuna ban lhèe boh. Yang pertama kembali, yaitu daripada perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati telah berbuat perbuatan durhaka. Yang ketiga, berniat, berjanji tidak akan pernah mengulanginya lagi kapan pun. Lhèe boh syarat taubat. Lheueh tataubat, mi meutuah, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah menerima taubat geutanyoe. Ketika Allah ka geuteurimong taubat geutanyoe, mi meutuah, alhasil apa? Tinggal tunggu penjemputan daripada Malik Maut. Apabila maté geutanyoe berhadapan dengan Allah, di hadapan Allah apa dinyatakan? "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Pakon tawoe bak lôn bagi mereka nyang puwoe desya, geutanyong lé Allah. Gata-gata nyang woe bak lôn tapuwoe desya, tidakkah kalian ingat apa kata kekasihku di dunia? Apakah kekasihku tidak menyampaikan risalah-risalah dariku? Neukheun lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Anak yang lahir itu bersih, hana neupeutanggong sapeue, mi meutuah, tanpa dosa. Aneuk nyang lahé hana desya. Pakon cit uroe nyoe watèe tawoe bak lôn kôb jai desya, kata Allah. Nyoe soe po desya dum. Maka mi, kôb jai desya ngon teutangga, óh lheueh nyan ngon keuluwarga, sabe keuluwarga. Nyoe bak malam nyoe, mi meutuah. Dengan kemuliaan dan rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marilah tamumat-mat jaroe dan peugleh-peugleh desya, mi. Karena geutanyoe cinta keu Nabi, Nabi tidak suka kepada umatnya yang masih memutuskan tali persaudaraan. Nyoe lam rumoh tangga, mi, abang adék uroe nyoe mantong na karu. Mantong ata nyoe, mi. Aneuk kumun ngon apa mantong karu. Watèe tapeutupat-peutupat cuman gara-gara warisan. BO warisan, mi meutuah. Karu sepanjang tahun. Nyoe geunyoe-geunyoe keadaan, mi meutuah. Akankah kita berani berhadapan dengan Allah taneuk woe u akhirat? Taneuk woe, taneuk hadap kepada Allah. Beranikah kita? Maka, mi meutuah, na keuluwarga, mi, na keuluwarga nyang paleng seudeh dalam keuluwarga. Abang ikheun bak adék, mi. Nyoe kah beurangkajan masa han kuakui lé kah adoe. Ikheun lé adoe, hana kuakui lé kah, lôn pih hana kuakui kah sibagai abang. Nyoe lam keuluwarga na keujadian di Aceh, mi meutuah. Betapa miris dan sedihnya geutanyoe, mi meutuah. Seolah-olah jauh daripada ilmu pengetahuan agama kehidupan geutanyoe. Óh lheueh nyan, mi meutuah, na ureuëng teutangga-teutangga sayang, karena bak geupike ureuëng syik daripada abang adék nyoe bunoe ureuëng gét, geumpakat masyarakat. Kiban cara tapeugét awak nyoe? Hai, peue kiban cara man? Peugah bak geusyik. Geujak geusyik u rumoh. Nyoe ka mat-mat jaroe ju bék lé nyang meutuah. Ayah ngon mak pih ka geuwoe bak Allah. Bék lé ka meupaké-paké nyang meutuah. Awak lôn prihatin kana ureuëng syik droe keu ureuëng gét. Ka mat jaroe ka meu'ah-meu'ah ju meutuah. Apeue lom nyoe buleuen Maulud meutuah rayeuk that hikmah teungoh geubri lé Allah. Han kumeu'ah. Ka lheueh mupakat di geusyik, tapeugét khauri tiga. Bak rumoh awak nyan tapeugét khauri. Tapeugah bak adék awak nyan lam inong, tayue woe mandum, tayue peugét khauri na. Enteuk bak khauri nyan tayue mat-mat jaroe. Jadeh peugét khauri. Awak nyan hana jiteupeue, woe cit awak nyan sabab keumpeuen ka iwoe kan. Lheueh-lheueh pajoh-pajoh makanan. Geukheun lé pak geusyik. Nyoe tujuan malam nyoe ialah keuneuk peuakur keumbali hubungan awak droeneuh. Nyan nyang peugah. Meunyoe kuteupeue nyoe bagian meunoe cit keu meukuwoe han. Cit hana peue tameungon ngon jih nyan. Hanjeuet keu aduen. Ikheun lé aduen. Ngon kah nyang ka beutôi ka karu lom. Geukheun lé geusyik. Han lé geutanyoe tawoe keudeh. Ka rugoe khauri ka keu rugoe keudeh. Ka lheueh meukhauri, hai tem göt. Geumupakat lé masyarakat. Kiban cara tapeugah bak Pak Babinsa jeuet. Lapor Pak Babinsa. Geujak Pak Babinsa, geujak anggota-anggota Pak Babinsa, geupeusapat awak nyan geuhôi bak kantô keuchik. Geukheun lé Pak Babinsa, "Nyoe awak kah meunyoe han katem meugöt, meunyoe mantong karu-karu lagèe nyoe, kupeugah bak keuchik, kuyue peugöt surat pinah, kuyue minah keudeh, bèk lé bak gampông nyoe." Rupanya han item cit. Ikheun lé aduen nyan, "Droeneuh Pak Babinsa hana teupat akar persoalan, bèk neujampu-jampu urusan kamoe, ka pisah lom." Geukheun lé Pak Babinsa, "Hana yum kèe sibagai Babinsa kah nyoe. Lheueh kupeugah haba hana ikira, hana ituri kèe awak nyoe." Pak Babinsa nyang geupike, geulapor bak Kapospol. Teubiet Pak Kapospol geulapor bak Kapolsek. Ka rayeuk ju-ju urusan, cuma gara-gara awak nyan pake nyan. Ka rayeuk trok bak Kapolsek, Kapolsek ka trok Dandim, ka trok Koramil, geupeudamé. Han damé cit meutuah. Biet-biet imeukong até, hana kutem damé. Han jeuet keu abang, abang kheun han jeuet keu adoe. Rupanya teukeudi Allah Subhanahu wa Taala neukalon carông that Allah mi. Carông Allah. Allah sayang keupada awaknyan karena dasar ureuëng syiek, ureuëng taat ibadat. Sayang geupeugöt keujadian lé Allah. Beudôh, nyan rumoh aduen intang nyan mi, meu'ah. Ya taboh contoh mudah, nyan inan rumoh aduen ni. Ha, ibeudôh aduen ni, adoe sampoe blah noe, item pageue tembok boton. Nyan sabab benci keu adoe. Ibeudôh aduen ni, iék keudeh wateuh, iék u glé. Troh u glé, rupanya ureuëng hana ideh glé ka abéh itreun. Na khauri atau dalam tujoh dan sebagainya, troh keudeh, meuiteugom teuk lé bui saboh. Igrob bui, bam, ateueh keureta gobnyan nyoe. Rubah geuh di ateueh honda, ikab lé bui bak pha, meuhana sidroe tulông. Ubé raya goe ideh, "Tulông! Tulông! Lôn ka ikab lé bui, tulông!" Ureuëng meusidroe tan deungoe. Deuh ideungoe lé adoe geuba iteubiet dari rumoh. Lagée su abang lôn geusang. Iplueng adoe jih wateuh, bak ikalon, ya Allah, bui teungoh ikab pha abang jih. Icok ju lumbeng atau kayée-kayée jipeuruncing, jitôb bui, jipoh bui sampoe maté ureuëng syiek lôn. Meu'ah iklik abang ih. Iklik abang ih meu'ah, abang bék lé neuklik abang, bék lé neuklik abang. Droeneuh ka seulamat, bui ka maté kupoh. Adoe, adoe, kuklik cit adoe, seudeh ku. Watée kukalon paké geutanyoe ka beurlarut-larut, ka beurtahun-tahun, geubeudôh Pak Keuchik geupeudamé, han damé tanyoe. Geubeudôh Pak Kapolsek, Pak Babinsa, tapi tanyoe han damé. Ka lheueh trok Dandim, ka lheueh trok Koramil, tapi han damé. Giliran trok bui, ka damé tanyoe uroe nyoe. Berarti nyang peureulée keuneuk peugah peue, meunyoe memang hana tem damé, neupreh teuk bui ka ipreh droeneuh ideh. Bék lé syedara meutuwah, selesaikan pertikaian. Tanyoe teungoh butuh kekompakan, persatuan dan kesatuan rakyat Aceh. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang menjadi saudara, ha, keluarga geutanyoe. Sabe tameujeuet-jeuet ureuëng syiek lôn. Nyang ata laén jeuet goe tameujeuet-jeuet. Ata na hal-hal rayeuk kecilkan. Yang kecil bisa dihapus, hapuskan. Marilah kita bersatu, wahai rakyat. Apalagi ke depannya nanti kita butuh pemimpin-pemimpin yang mau peduli kepada Aceh. Aceh nyoe meusti tabangun ureuëng syiek lôn di 2024, insya Allah ureuëng syiek lôn. Meunyoe neutem bersatu dan taat ibadah, peupunoh masjid, meunasah dan tempat-tempat pengajian, bak majelis taklim kita hadir, insya Allah bala akan geupinah. Meunyoe nyoe hana tem, neupreh teuk troh ie geindram teuk keudua kali lé Allah. Oh han cit ie dan geugok-gok lé Allah, itu akan geutanyoe preh ureuëng syiek lôn. Pasti ya. Allah meunyoe ureuëng ka jiôh daripada tempat agama nyan pasti akan geutanyoe rasakan. Tapi insya Allah untuk masyarakat geutanyoe, dusun geutanyoe, alhamdulillah kita ucapkan kepada Allah dan salawat kepada Rasulullah. Alhamdulillah geutanyoe bak malam nyoe ka bersatu deuh dan tameugét-gét. Droeneuh nyang yub tenda lôn teupeue na cit nyang ngon keluarga mantong na sentimen-sentimen. Marilah geutanyoe jalin persaudaraan dan hubungan kekeluargaan nyang jroh sebagaimana yang diharapkan oleh Rasulullah. Talakée bak Allah, "Ya Allah, dengan bersatunya kami, ya Allah, di halaman meunasah pada malam ini, ya Allah, kiranya, ya Allah, satukan kami di negeri akhirat nanti di dalam syurga-Mu. Ya Allah, berikan keridhaan-Mu kepada kami, sampaikan kepada Nabi kami kekasih-Mu, ya Allah, berikan syafaat kepada kami, dan mudah-mudahan adalah beliau bersama kami di dalam syurga-Mu bersama Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin. Allah sallallahu wasallama ala nabi. Allah. صلى الله وسلم على النبي. محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang berhadir, yang mendengarkan dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan adalah hikmah dan manfaat di dalamnya, terutama bagi ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Di dalam penyampaian, ketika terdapat kejanggalan, kekurangan, atau gasa narit ulôn tuan kepada para hadirin.